Suruah lah. Suruah buka Facebook sabanta lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Selamat malam, basuo baliak jo ambo, Andra Yuang Tagia, di acara Malam Bagurau, Ayo Lawan Corona. Dan tantunyo dunsanak bisa nonton di halaman Facebook Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Nah, dunsanak, malam ko sarupo biaso, dari jam 8 harusnyo dunsanak. Jadi kami minta maaf kok talambek tadi dunsanak, ado kendala saketek. Nah, malam ko dunsanak, kito barado di Limau Manih, di rumah Pak Saparman, daben ambo siko. Selamat malam, daben. Malam. Ah, ko daben ambo ko, baliau seorang seniman tradisi di Palito Nyalo, urang randai iyo, tukang dendang santiang, basaluang, apo lai. Ah, baliau pun manjabat sebagai kepala seksi bidang tradisi. Bidang tradisi namonyo, ya. Seni tradisi. Seni tradisi di Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Kebetulan kito diundang di siko, alhamdulillah, basanang-sanang awak di pondok baliau nan gagah ko. Sarupo biaso, ado Mak Hasanawi di siko, Mak San. Ah, tu ado Tek Lis di sinan, nan di tangah alun ambo kanalkan, karano ko bintang tamu kami nan spesial ko, Yel Malai. Yel Malai biasonyo live dari Solok, Alam Panjang. Alam Panjang. Alam Panjang biaso live, kini bagabuang kito di siko dunsanak. Jadi, untuak dunsanak, malam ko sarupo biaso sampai jam 12 ko, Mak? Ah, ndak ditantuan, pokok lai ndak ditantuan. Ayo, kalau jadi saketek ambo laporkan ka dunsanak, hari Rabu patang awak lah mangumpuan donasi untuak almarhum Pak Sawir Sutan Mudo sebesar 1.025.000, kami kaluan untuak seniman tradisi kito sabanyak 300.000, jadi siso 725.000. Dan malam ko kito buka donasi baliak untuak baliau, karano hari Minggu tanggal 21, insya Allah kami akan ka rumah baliau manyarahkan donasi ko sekaligus bersilaturahmi ka ahli waris baliau. Jadi, dunsanak, silakan sajo nan baniaik badonasi, silakan di nomor rekening nan ado. Nah, wak buka dulu jo dendang, silakan. Dunsanak nan ka ma-request salam-salam, silakan sajo di siko, dan jan lupo share, like acara kito nangko. Maaf dimintakan nan banyak lai, karano kami anak mudo ambo di manyo kini dek lah risau den. Kami nan bukan cadiak pandai, ilmu dek Tuhan tasimpannyo Tuan den di manyo kini dek dunsanak oi. Kok salah mintak dibilai lai, karano kami nak nan mudo Tuan den di manyo kini dek dunsanak oi. Iyolah, dunsanak. Ah, dendang awak tadi tu, Tek Lis? Singgalang Ratok Sarah. Yo, dunsanak, itu lah mambuka acara kito malam ko. Ambo salam dulu ado dulu. Dacen Lelang, selamat malam, Dacen. Novit Rosalina, cupak hadir. Kecek Hendra MU, selamat malam. Pak Katik Marjo Indo, malam tim Bagura, kawan lawan Corona, siap, mantap. Tifa Raja Mangkuto, Jogja hadir, Rajon. If, selamat malam, If. Muhammad Abdullah Husen, oh ya, Mak. Rina Bungkulu hadir, Asrul Sikumbang. Ah, Asrul agak talambek saketek. Nasrul Kan Piliang, Singapura nyimak, selamat malam, Singapura. Linggau hadir. Arien Jack Solok hadir, Daceng Masker mana anti Cirina. Muhammad Abdul Husen, Indropuro hadir, selamat malam, Indropuro, agiah taruih. Roslan, Pak Roslan, Pak. Dani Caniago, Rajo Pamenan, selamat malam, salam bagurau, Bogor Kota hadir, selamat malam, dari Bogor. Dan Dasrul Sikumbang, Palembang hadir, sanak Joni dan Asro, yop. Eri Rena, Solok Selatan hadir, Fetrizal Pedi, Situju hadir, Saril Mek, Yeni Ibrahim, Kak Yen, Novit Rosalina, Cupak Solok hadir, selamat malam, Eti Sikumbang, Nurhayati, Muaro Bungo, Ancapung, selamat malam, Pak Ancapung, Amrul Nur Aziz, Batu Sangkar hadir, Iswandi, Batam hadir, Yanto Srafir, Aprimas, Pak Primas, selamat malam, Pak Primas, Lian Bungkulu hadir, sanak Eri Pakanbaru, oi, lah banyak yo. Jan lupo kilo 9, jadi mohon di-share, di-like dunsanak sadonyo, dan satu hal informasi untuk dunsanak sadonyo, jan lupo, malam ko sudah tampil, awak bisuaknyo lah kalua di YouTube kito, YouTube-nyo silakan dunsanak di-subscribe, like, namo YouTube-nyo Malam Bagurau, Ayo Lawan Corona. Ah? Ayo, samo lamo jo alaman awak ko dunsanak. Jadi bisa, dan kami minta mohon ka dunsanak untuk bisa subscribe, karena mudah-mudahan kalau channel YouTube tu berhasil, dunsanak, insya Allah akan baguno ka seniman tradisi awak. Jadi, urang belakang agak heboh karena manunggu Dazul, Dazul agak talambek. Jadi, kito barado di Limau Manih, Pauah, daerah Pauah ko mah dunsanak. Ah, dunsanak sadonyo, ambo salam baliak. Jan lupo kilo 9, siap, Kak. Latifah Anum, selamat malam. Basri Jambu, Galo Gandang hadir. Di ma tu dah? Salam ka Pak Ganteng tu, ciek, siap. Bukittinggi hadir, selamat malam. Sarolangun hadir, Basri Jonsa udah. Bandung hadir, Rajon, selamat malam, Bandung. Ujang Matahari, Ujang dari Malaka, Malaysia hadir, sanak, selamat malam, Malaka. Alan Panjang hadir, Ramidin Rasidin, selamat malam. Suliki hadir, Rajon. Pak Hanafi Esos, Datuak Labiah, selamat malam, Pak Hanafi. Fetriza Pedi, Pondok Gede hadir, MJ Diarja. Henma Henry, selamat malam, Daen. Dan dunsanak ambo nan di Bandolo, ado Rini Sinan, ado Uni Santi, ado Riko, Uda Ik juo di sinan, samaik manempuh iduik baru, Uda Ik, mudah-mudahan bahagia salalu, Uda Ik. Dawen juo di sinan, pokoknyo uda-uda ambo, uni-uni ambo, dunsanak ambo sado sinan, kamanakan bagai, samaik malam, samaik bagurau malam ko dih. Silakan dunsanak share. Sabalunnyo, sabana ambo ka maimbau Daben, bantuak Daben ado urusan saketek kalua. Ha. Jatah beko, yo, ndak Daben ambo ka mau tanyo. Ha, kini dulu, awak masuaklah dulu. Silakan request dunsanak, dendang nan ado, Dumai Mandanga sanak, siap malam, samaik malam. Dubalang Sati, dakek rumahnyo, manga nak kamari sajo mancogok. Bawa kopi kamari. Manonton jo Dubalang Sati tu di sinan lah. Dunsanak silakan sajo request. Dendang nan dunsanak suko. Kandak lagu Buru Babi, cek Mak, cek. Ah, kan jaleh. Leh. Oke, wak Buru Babi dulu. Suai? Suai, suai. Buru Babi, Fetrizal Pedi. Alam Bangkeh, Medan hadir, Mak. Selamat malam, Medan. Muslim Pat Basam, Karawang hadir. Ilham Rizal, Bandung hadir, John. Yop, Tanah Abang, Jakarta hadir. Oke. Sato manonton, siap, Pak Aprimas. Madison Sony, negara tetangga Laos hadir. Wis, mantap, Madison Sony dari Laos. Lah, buru babi dulu, di. Oke, oke. Oke. Lah. Agak kasih kolo lo, Stek. Adi. Ah, tu. Ah, tu. Ah, tu. Bagurau-gurau lah babi, nan bagurau-gurau lah kito. Diagiah denda buru babi, nan bagurau-gurau lah kito. Lupalah payah dek balari, nan dapek dagiang samuik juo. Lupalah payah dek balari, nan dapek dagiang samuik juo. Bapantun yang baik yang lalai, limo manih awak malam ko. Bapantun yang baik yang lalai, limo manih awak malam ko. Asa dapek lupak basaso, ndak paralu jo punyo kawan. Ai di Padang lupak basaso, di Sijunjuang tibo kajaran. Ai di Padang lupak basaso, di Sijunjuang tibo kajaran. Dalam iyo kanduang bapak yang lalai, awak manangguang panyakiknyo. Dalam iyo kanduang bapak yang lalai, awak manangguang panyakiknyo. Di Jawa lupak makan dagiang lalai, siko ayam disosohnyo. Di lupak makan dagiang lalai, siko ayam disosohnyo. Kalau lamo bana, John, Yo. jari si lupak ko. Iyo, iyo, iyo. Nah. Dek awak ka baburu bisuak pagi, nah, Mak. Ah, iyolah. Dunsanak, terima kasih banyak lah 420 nan manonton. Silakan sajo share dunsanak, like yo. Win Jenyes ado manonton, selamat malam Pak Katima jo Indo. Piaman panjang cek yo, John, cek. Mak San, Piaman panjang. Bara panjang, eh? Ah, itu. Ah, lah tibo Da Zul. Ah, naiak lah Da Zul ka palaminan, ah. Ah, apa Pak Ben lah tibo liak, ah? Pak Ben hadir siko. Pak Ben, duduak sabanta, Pak Ben ado ka bacarito, cek, ah. Pak Zulkarnaini Sutan Sati, Lintau hadir, selamat malam. Muklis Sutan Mudo, Kerinci hadir Da, biasa Da, wak kirim salam jo mamak kito, Mamak Mancayo, jo kawan-kawan di Pangkas Rambut Den siko. Request Da, Riak Tanjuang Sani, saba dih, Riak Tanjuang Sani. Tanjuang Alam hadir Da, selamat malam Tanjuang Alam. Reni Congkiang, Reni Jakarta hadir ka Da, siap. Depok hadir. Ed Salim Payuang, Nyai Aceh Lawang hadir, mokasih lah share. Si Cincin Pariaman hadir, selamat malam. Kem Selpis. Lah, dunsanak sadonyo, sarupo ambo informasikan, malam ko kito barado di Limau Manih, daerah Pauah, di rumahnyo Da Ben. Kalau ambo maimbau baliau Da Ben, baliau ko namo aslie Saparman, aktivis seni tradisi di Sumatera Barat, jo palito nyalonyo, dan baliau juo kasi bidang kesenian, seni tradisi, kasi seni tradisi di Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Ah, Da Ben, bacaritolah saketek dulu nak. Caritoan tantang Palito Nyalo, saketek aktivitas Da Ben jadi jo nyo. Ah, tu baa manuruik Da Ben acara awak ko ah. Ah, salam-salam gai dunsanak kito di dunia. Ayo. Ah, carito saketek Da Ben. Jadi, baitu, John. Kalau di awak kini ko, Memang awak berharap ya, lebih banyak kawan-kawan yang lain yang punyo ide, yang punyo gagasan, nan alah John Yandra buek jo kawan-kawan. Karena memang di kondisi kini, aktivitas awak ndak normal seperti biaso gitu. Jadi dengan hal bantuak iko, awak masih bisa bagurau, walaupun jaraknyo jauah-jauah gitu. Nah, artinyo awak masih bisa mengembangkan kebudayaan awak, masih mahiduikkan kesenian tradisi awak, walaupun ndak bakumpua banyak-banyak gitu. Pasan ka urang rantau dah? Hah? Pasan ka urang rantau? Ka urang rantau? Iyo. Nah, ka urang rantau harapan awak tu intunyo. Artinyo katiko di rantau, kok dapek tabu ko manih ka ujuang gitu. Ba manih ka ujuang artinyo kebudayaan Minangkabau ko kok dapek di rantau jauh lebih baik. Nah, tu paiyo mah tu duduak basamo ampek. Nah. Betul dah, Ben? Ah, kiro-kiro. Adi. Nah, Palito Nyalo kini dah, Ben, jadi apo? Palito Nyalo dek karano umua lah baransua jo gitu ya, karajo banyak lah. Jadi tantu sacaro sebuah organisasi tantu perlu pengkaderan awak. Jadi adiak-adiak kamanakan di kini anak cicik tu nan banyak maurus lai. Jadi awak lah sabagai urang tuo sabananyo. Siap, siap. Ah, itu je. Ah, makasih banyak, Da Ben. Yuk. Sudah ko Da Ben badendang di. Nah, dunsanak, itu ah. Ko ado dari kapatang lah mamintak urang request, namonyo Lintau Borotan dari Ujuang sana. Ah, sia tu? Nagari Lahan Panjang. Sia namo e? Generasi penerus. Sia namo e? Ah, Perdana Menteri zaman. Ah, jadi sabar deh. Medan hadir aja ni, Adi. Ah, ambo sawit, selamat malam sanak di Imam Rizal Zulfendi, Iwatar Filipina hadir. Ayo, sampai Filipina ke Iwatar ko. Bayo yo, Tanah Abang hadir, Misnas, Tantamangguang. Bola Filipina tu je basonyo. Ndak pandai deh. Babuhai. Babuhai. Malah Filipina tu, sembarang sae. Babuhai. Thailand tu mah. Babuhai Filipina. Pada pandai mak salah eh. Batam hadir, selamat malam sanak, Watri Juwita, malam Pekanbaru hadir, selamat malam, Watri Juwita, Damas Raya hadir, Bujang Permana, M Irfan Aceh hadir. Tadi ado nan mamintak apo? Pariaman Panjang. Jadi. Sudah ko, ko kini Lintau Barotan. Untuk Firdaus, nah, khusus Lahan Panjang. Dunsanak sadonyo, ado Lintau Barotan kini. Jan lupo dunsanak, malam ko wak buka donasi kembali ya untuk mengenang Pak Sawir Sutan Mudo almarhum. Insya Allah dana donasi ko akan kita sampaikan ka ahli waris. Nah, lah ambo laporkan tadi ka dunsanak, baso hari Rabu patang ado takumpua 1.025.000 donasi awak, dan 300 awak pakai untuk seniman tradisi awak, 700 masih basiso untuk donasi Pak Sawir Sutan Mudo. Jadi dunsanak nan badonasi silakan sajo ka nomor rekening tadi. Jan lupo dunsanak subscribe YouTube awak, samo jo iko judulnyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Kini Lintau Barotan untuak dunsanak sadonyo. Kito bagurau bakawan-kawan, amak baganti-ganti kito badendang. Lintau Barotan Firdaus kini didendangkan, tambia Pak Uwo ka badendang. Bia Pak Uwo mak ka badendang, tanang sajo di Lahan Panjang. Ah, itu kan. Lucu, ah. Kandak Firdaus malam kini lah dicubo malah badendang. Iyolah rumik Hasan, awak mambagi, mak, pisang ciek nak duo surang. Ah, iyo tu. Ah, iyolah rumik, mak, awak mambagi san pisang ciek nak duo surang. Tarik kasih, kasih. Lagi dia. Yo, Pak Wo. Kakak Pak Wo. Baduo jo Pak Ben. Kito bagurau malam kini, mak, nan kontan bana, yo. bakandak. Lah malang bana, ye lah di taun kini ben ka pakaram tiangnyo tampak. Oi, ka padeng karam, tiangnyo tampak tamlinyai tulang den, ko tulang den. Ah, beko agi lo cek lai. Ayolah. Dunsanak sadonyo, onde, alhamdulillah, bak rami awak malam ko, rami awak malam ko, ndak banyak nan talingkau. Mintak lagu Cupak Ambiak Lado, siap. Mainkan Saluang Koda, siap. Painan hadir sanak Fano Mahendra. Dajon mintak lagu Arek-arek Lungga, cek Dajon. Jadi saba di dunsanak, Rohil hadir Da. Request Cupak Ambiak Lado, cek Da. Yop, Eli Kartini, TBK hadir, Bogor hadir, Dajon Amiral Ambadul, M Irfan, Aceh hadir, babaliak ka nagari Da, siap. Ed Salim Pawang, assalamualaikum Da, bakandak lok nye Aceh, Indang Kurinci. Oyak uni nan bajilbab ijau tu Da, Jon. Ndak uni tu nan ka dioyak doh, eh. Ngamuak laki awaknyo, teh udah ada. Simanaro. Damasraya hadir. Yendri Marven Marven, assalamualaikum Da, salam dari Depok Kelapa Dua. Doktorandus Ustadz MZen Bengkulu hadir, selamat malam Bengkulu, Batipu Ateh hadir Om. Safri Devon Lavanto, payah namo, eh. Lintau Barotan jan lupo. Alah, kuah Lintau Barotan tadi, yo. Randi Kusuma, selamat malam. Pelayaran Cek San. Mulyanto. Pak Irman An, selamat malam, Pak Irman An. Mangopo hadir Da, tapi kini awak di Jakarta, selamat malam, Febrianto. Pak Primas, mantap Bandaro Sati. Agiah taruih, tatap jago jarak fisik, dakian jarak sosial, apo lai nan badunsanak awak di rantau. Siap. Dari Pak Primas, yo, selamat malam, Pak Primas. Hadir Perantau Jawa Barat, selamat malam. Sultan Alamanda, selamat malam. Pak Yuswar dari San, selamat malam, Pak Yuswar dari San. Gosoh lalai biola tu, siap, saba deh. Jah, dunsanak, silakan sajo share, like dunsanak, saba dunsanak. Jadi, mohon maaf kok ndak sempat tabaco tadi, dek banyaknyo. Alhamdulillah, berarti urang-urang kito di rantau maupun nan di kampuang kini lah masih berminat mandanga kesenian tradisi ko. Lah, kini dendang apo ko? Piaman Panjang, yo. Siap. Nah, untuak dunsanak sadonyo Piaman Panjang. Gajah layo, takalo maso daulunyo ko dajono. Bamulo Japang dek ka masuak urang Bulando, nak nyo usia biang cabiak, gantiang ka putuih, tabujua lalu balintang patah. Tagak baliau salah niaik, urang awaknyo aja kapia, dek Tuan balun maizinkan, akianyo Japang mak kalah juo. Pihak ka badan diri ambo. Oi, basilang kari di rusuak, bamain rencong di lihia, di ateh kapa manembak, di balakang geren maningka. Tangan suok panyosong badia, tangan kida palawan musuah, walau diseso parasaian dajono, iyo. Dajon bungo ci ayam dibimbiang juo, ndeh, yoi, gajah. Atok janjang bagonjong ampek, di baliak janjang 40, di bawah aua tajungkang, kini bamerek Pasa Banto, labuan oto lah barombak, mode baganti jo nan baru dah. Oi, dek kasiah tadorong amek, Bagai mananai minyak panuah, cameh manjago, kok talenggang takuik den kasia, kok taurak musim pobilo, dajon ka basuo ndeh, oi gajai. Oi dajon, oi, ai. Duduak kamari bak nan saridah, oi gajai. Iyolah, lah maratok, eh. Onde, makasih banyak dunsanak, lah 663 nan manonton, share taruih dunsanak. Mudah-mudahan tahibur kasadonyo. Pak Joni Muda, selamat malam Pak Joni Muda, mantap Pak Uwo, dek Hendra Papa. Rido CBR, Solok hadir, Ayub. Bang Ayub, selamat malam, Bang Ayub. Arek-arek Lungga, Cek Yoni. Adi. Tadi ado nan minta Suntiang Patah Batikam, mantap, Mak, lambuik sampai pagi. Raju, Zulkifli, Tanjuang Balai Karimun hadir, Permata, selamat malam. Minar Tanjuang Balai Karimun, siap, Bukik Sileh hadir, Ziandra, Hendra Papa, dak ibuk doh, Cek. Saremban hadir, Malaysia, selamat malam. Jan lupo Riak Tanjuang Sani, siap, Riak Tanjuang Sani. Ferry, selamat malam. Zulfan, Mak Brandan Sumut hadir. Request lagu Malam Bainai, Mak. Sia nan ka baralek tu? Jan diparusuah bana ati lai, Mak San, siap. Padang Kuranji hadir. Adilah, dunsanak, luar biasa malam ko, lah sampai 700 nan manonton. Makasih banyak untuk apresiasi dunsanak sadonyo. Share baliak. Jan lupo dunsanak, tetap sajo yo. Dajon. Tu. Santa, santa, santa. Caliak deh. Oh, ado nan mangirim donasi. Dajon, Nyi Aceh nan setia dari Lawang manonton gurau ko, donasi 50 ribu, bisuak insyaallah dikirim Dajon, maklum kami agak jauah. Jadi, makasih banyak, Uda Ed Salim Pauang, nyiak dari Aceh, ya. Mohon bisuak, kalau iyo, di WA sajo ambo dikiriman bukti transfer dih. Nah, dunsanak lain, silakan sajo, kok ka baniaik badonasi. Malam ko kito baliak buka donasi untuak Mak Sawir Sutan Mudo almarhum. Insyaallah minggu bisuak kami kasih ka rumah baliau untuak hadir di sinan manyarahan lansuang bantuan ko dunsanak, donasi ko dunsanak. Dan kami masih undang dunsanak, dek iko malam ko masih wak mambuka donasi untuak Pak Sawir. Suntiang Patah Batikam, Cek. Sudah iko deh. Ayo. Nan dek awak malam ko kan ka badonasi Pak Sawir ko, masih maingikan Pak Sawir ko. Jadi, wak puta dulu dendangnyo baliau dih. Lah, dunsanak, tetap sajo di siko, dunsanak. Mohon konfirmasinyo baliak bagi yang lah donasi, dan makasih banyak. Share baliak, dunsanak, sabanyak-banyaknyo. Dan mohon maaf kok ado nan komen dak tabaco di ambo dih. Suntiang Patah Batikam. Lagu Suntiang Patah Batikam asa nan dari Anam Koto, ya ma oi. Dalam daerah Koto Gadang. Oi, Koto Gadang ka oi. Tasintak anak tangah malam batanyo bakeh mandenyo. Oi, ama, oi. Oi, batanyo bakeh mandenyo. Oi, baganti ari abak pulang. Oi, lagu Suntiang namonyo nyanyi, oi, malam ko mamak bakandak, oi, Badan di taun kini nan bak payuang tagajai pasarang banyak, oi. Nan bak payuang tagajai pasak. Kusuik tak mungkin kambang lai. Oi, kito bagurau malam kini antaro malang jo mujua sanak ai. Nan antaro malang jo mujua. Nan bakumpua kito basamo. Urang gaek pai baati badariang piriang di dapua, oi janai. Nan badariang piriang di dapua. Ka badan juo marasonyo. Lai badaceh jo rupo, yo. Ndak ado lai. Makasih banyak, ah, untuak Dubalang Sati lah mantan, ah. Ah, ko. Nah? Dek bintang tamu awak tibo ko kan, iyo. Sangajo lah 800 ko. Ayo, luar biasa lah. Oh, sampai malam sen tu sanak-sanak, onde banyak nan tagiliang, ah, dek rami bana. Tapi alhamdulillah kami sanang kok tambah rami ko dunsanak. Tadi ado dari Taiwan, sampai malam dari Taiwan. Minta lagu Urang Kamang Bakayu, cek Sahman Akarim, selamat malam. Ismet Palayaran Baburu, cek dah. Umi Ros, Kuala Lumpur hadir, selamat malam Kuala Lumpur, Pekanbaru masuak sanak, mantap, Riau hadir. Kuranji hadir, Pak, minta lagu Tanti Batanti, cek Pak. Afnan, selamat malam. Mantap, Rumi. Request lagu Batak. Ma bisa ni lagu Batak ni. Bisa? Ado lagu Batak, eh? Adih dah, lagu Batak. Ayo, Palembang hadir, Weni Safril. Sijunjuang hadir, Misrawati Zidan. Rino Sutan Panduko Reno, Rumbai Pakanbaru hadir, Mak. Medan hadir. Udin Sadunia, Batam hadir, selamat malam. Bangka Belitung hadir, sanak. Balagu lai sanak. Yop, Tiga Raksa Tangerang hadir, selamat malam. Kampuang Baru Nan Sapuluah hadir, mantap Dajon, mantap Jafri. Novializa Batam hadir, Afnan Afnan Kuranji hadir, Pak, minta lagu Tanti Batanti, cek Pak. Malik Kitop, selamat malam. Indra Pilihan dari Padang Sidempuan, mantap. Dumai hadir, Banyo dah. Panglima Duta, Johor hadir, selamat malam Johor. Sinar Bapiah manonton. Ratok Suayan, cek sanak. Ratok Sioyan, Sioyan dari Virio Omba Maek. Jakarta hadir, Darmita. Patah Paku, cek dah. Patah Paku. Batam hadir, selamat malam. Pakanbaru hadir, mantap. Salam dari Solo, Dajon. Pasan lagu Sayan Tujuah Lenggek, cek Dajon. Jadi, Malik Itop, selamat malam, Malik Itop. Bunaidi Lubuak Tarok, Sijunjuang, Buluah Parindu, Padang hadir, minta lagu Maik Katurun, cek Dajon. Saba di, Mas Det, selamat malam, Mas Det. Salam untuak Mona di sinan bagai. Rizky Salam, sadangnyo rancak bungo kambang jalo taserak ikan tibo. Awak sadang taragak malam baru kini pun tibo. Kalau bisa lagu Kama Raun cek Mompuang malam minggu kini. Jadi, Singapura hadir, Mamak Joni, Diva Sofi, selamat malam, Mak. Ah, tu Mamak ambo di Jakarta, Mak. Oyak sampai pagi, Mak San. Nyiak Bonggo Datuak, Kuala Lumpur hadir, Jakarta hadir. Lah, tambilang Tanti Batanti untuak dunsanak sadonyo, jan lupo share dan donasi kirimkan di nomor rekening untuak wak donasikan ka almarhum keluarga ahli waris Mak Sawir dan untuak dunsanak sadonyo. Iko ah. Nan ilang dapek dek ati, nan ilang dapek dek ati, ati indak ka sarupo, sarupo indak saparangai, sarupo indak saparangai. Bagurau di malam kini, bagurau di malam kini, nan kecamatan inyo bawa di kecamatan. rantau dajon di pajauah. Ai, bagorang pailah rusuah, bagorang pailah rusuah, buliah bagorang samalam ko, buliah bagorang samalam ko. Nan buto lai batambuah, nan buto lai batambuah, dajon sege patah salero, dajon sege patah salero. Abailah. Lai den lah ka Bukittinggi, pai den diak ka Bukittinggi, den lai taruih ka Padang Panjang, den lai taruih ka Padang Panjang. Lah den cubo lah cari pangganti, lah den cubo lah cari pangganti, indak saelok urang nan ilang, indak saelok urang nan ilang. Tolong patengahkan. Eh, bagorau samalam kini, bagorau samalam kini, bia baganti mandendangan, bia baganti mandendangan. Taun kini tak dapek pangganti, taun kini tak dapek pangganti, lapiak dilapuak pagurauan, ka lapuak dilapiak lah pagurauan, sansai lah dajon lamo bak nangko. Lapuak di pagurauan mati. Bagurau palapeh panek, bagurau palapeh panek, lah lamo kito tak basuo, lah lamo kito tak basuo. Baa ka batambuah jo nasi angek, baa ka batambuah lah jo nasi angek, nan dingin antah bilo ka dapeknyo, ka sansai dajon lamo bak nangko. Marasai Uda denai nan dajon. Ah, cok ongkos teh dah. Ah, cok ongkos. Ah, kuah. Ah, kuah. Uda ko lah lamo marando. Ah, lah lapuak di apo, tampek bagurau nyo. Jan samo-samo dah. Ah, dunsanak sadonyo, ambo mohon maaf sacaro pribadi ka dunsanak jo tim sabagai. Sabab mungkin ndak bisa tabaco dek banyak bana nan apo, ndak tabaco. Mudah-mudahan bisuak dan hari Rabu bisa kito kondisikan pakai laptop, jadi bisa tabaco sadonyo dunsanak. Ambo minta maaf di dunsanak yo. Ambo mungkin nan tabaco di ambo, sabab ambo kaja pun payah. Nyanyi Bukik Apik, Cek Da, siap, lambuik Da, antek Raziatul mantap. Maik 50 Kota, Dir, samaik malam Maik. Singgalang Jaya, Cek Da. Oh, tolong uni Uda di kana-kana dendang stek. Kemudian agiah taruih sampai pagi. Agiah Da lagu Tak Tontong Cek Da, onde Muklis Sutan apo, saba deh. Armayaman, selamat malam. Dumai hadir. Bujang Lapuak Cek Da John dari Ayam Molek Riau. Netispok, selamat malam. Kuala Lumpur hadir, Nopiani, Aidil Klaulada, Salareh, Aia Palembayan hadir. Selamat malam, Palembayan, Sungai Panuh hadir. Mun Magek, Elmizon, Sofi, Kerinci hadir, Eri, Dumai hadir. Warniati Taufik, Taragak pulang kampuang mandanganyo. Netispok, selamat malam. Swalunto hadir, Julian Rianris, Racun Dunia. Malin Pamenan, Zulkarnain Sutan Saidi, selamat malam. Tanjuang Balai Karimun, Arik Kepri hadir, selamat malam. Batam hadir, Raziatul Aini, Masri Mandai, salam sanak, salam bagurau sadonyo. Ajo Masri Pakanbaru, mantap. Duri hadir, Kariaman hadir, Pak Kasman Pajok, Arifin Roma Tanjuang, mantap. Malam bagurau, oh iyo. Dek banyaknyo. Alhamdulillah. Buru babi lah, jan lupo alah tadi Da, buru babi Da. Bisuak pagi apo buru babi yo Da. Koto Baru hadir, M Bravo, selamat malam. Perantau Lintau di Pakanbaru hadir, Ronald. Ma minum aia artis wak Da John, saba kalau aia ado siko, tanang salah, artis agak apo kini. Supia Pia, Maluku Utara hadir, Tanjung Indah, selamat malam Maluku. Agiah Ratok Suayan Payakumbuah Cek Da John, cek. Siap. Uda Usman, agiah taruih sampai pagi, Mak. Siap, sumangaik bana tukang dendang sanak. Ndak do lai kalau lah tukang yel malai nan tibo sumangaik. Marasai kanai tembak Da John ambo tadi kan, dek lamo bana marando. Kawin lah lai, babini lai, gaji ado wak gagah. Pitih bamakan ni surang. Ayolah, dunsanak. Jan lupo dunsanak, ka malam ko awak masih memperingati almarhum Pak Sawir Sutan Mudo yang telah berpulang pado hari Selasa, tanggal 8. Dan malam ko awak pun masih mangumpuan donasi untuk baliau, akan kami sarahkan di hari Minggu tanggal 21 Juni ka rumah baliau di Tangah Sawah, Bukittinggi. Insya Allah kami akan pai ka sinan dunsanak, silaturahmi di sinan dih dunsanak. Nah, dunsanak, malam ko awak bagurau sampai bantuaknyo awak tambah wakatu malam ko sampai jam 12 malam sajo dunsanak. Makasih banyak, jan lupo share dunsanak, like, dan jan lupo dunsanak ka YouTube kami. Singgah pulo dunsanak subscribe di sinan YouTube-nyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Di sinan, jadi malam ko dunsanak nonton, ndak sempat nonton, dunsanak bisa nonton di YouTube bisuaknyo dih. Oke, ado nan awak lai ko? Urang Bukik Api, marandang kopi. Siap, mantap. Lah, untuk Uda ambo sadonyo, sakali lai ambo mohon maaf, hari Rabu mungkin kito pakai, cubo pakai laptop, bia tabaco sado komen-komen dunsanak. Kalau kini yo alun tabaco, dek taimpik galombang ko caritonyo yo. Lah, urang Bukik Api untuk dunsanak sadonyo. Eh, bungo cayam lah turun lah. Urang Bukik Api, oi, marandang kopi, oi, tampak di lereng, onde pandakian, alah mama, oi, oi, pandakian, onde tuan, oi. Alah mama, oi, oi, pandakian, onde tuan, oi. Iyolah, dunsanak sadonyo, salamaik malam nan baru bagabuang di siko. Jan lupo dunsanak share, like dunsanak, dan ambo bacoan dulu. Netes Empok, Ambon Pagi, Cek Dajon, Medan hadir, Juar Tanjuang, Agus Lintau, Jakarta hadir, Tebo hadir, Doni Limsing, Pangkilak, Pasisia hadir, salamaik malam Pasisia, Arya Uncu, Purwakarta hadir, Pak, arek-arek lungga, cek, Pak, arek-arek lungga, cek, sudah ko ni. Kadang-kadang sahero lo nak arek-arek lungga ko mani. Yusbri, Batam Kepri, salamaik malam. Kirim salam ka tukang dendang, Cek Mamak, nan ma ko tukang dendang ambo duo-duo. Antek Lis, Cek, Yol Malai, Cek. Taram hadir, Mak Admiral. Pondok Gede hadir. Yones Iyon, Banduang hadir. Yan Sutamudo, Rohil hadir. Yos Rajo Sati, Bungkulu hadir, salamaik malam Bungkulu. Khairul Payakumbuah hadir, Samba Gurau. Batang Kapeh hadir. Woi, Yusni Mudar. Muharnis Gonli, mantap bana, Piaman Laweh, Cek Da. Saba deh. Iyolah, untuak dunsanak sadonyo, salam Dajon dari Anto Arafah, Parik Putih, Bukittinggi hadir. Salamaik malam Bukittinggi, Neomina. Muaro Bungo hadir sanak, lagu Mayik Ka Turun, Cek, sanak, saba deh. Lah, untuak dunsanak ambo, jan lupo ka share, like, dan dunsanak kalau ingin badonasi, silakan sajo di nomor rekening tadi. Donasi ko akan kito sampaikan ka ahli waris Mak Sawir Sutan Mudo pado hari Minggu bisuak, dan tantunyo untuak seniman-seniman tradisi kito di siko. Dan untuak dunsanak request, basalam-salam, bagurau pun di komentar, silakan dunsanak. Jan lupo subscribe YouTube kito, samo jo namo acara ko, Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Lah ni, apo lagu lai? Arek-arek lungga yo, untuak dunsanak sadonyo. Tetap di siko dunsanak sampai jam 12 malam. Nan malam ko sajo. Biaso awak sampai jam 11 mah. Kini awak pupuah sampai jam 12 malam. Ah, jan lalok dunsanak ah. Awak batanggang siko lah. Elok dimanuangkan, jo dipikia. Alah, dunsanak, arek-arek Lungga sabanta ko dunsanak. Nan raso-rasonyo ka Lungga, tolong dipatagok sajo sanak. Nan paralu diparek, diparek dih. Lambuik Yan Sutan Mudo kecek jadi apo lambuik dah. Pariaman Lamo cek sanak, Pariaman tadi Datuak Pariaman, Pariaman Lamo, alah. Alah, Pariaman Laweh, alah. Netispok. Nizar, selamat malam. Mak Yos Rajo Sati, mantap. Pakanbaru hadir. Win Jenye, Ayah Kota Pempek Palembang bergabung, selamat malam, Ayah Dea. Mungka Padang Loweh, Hendra Safri, selamat malam. Malaysia hadir, selamat malam, bagurau, Buyuang Adang, selamat malam, Pak Buyuang Adang, di ma lokasi gurau ko sanak? Kito barado di daerah Limau Manih, di rumah Daben, urang Palito Nyalo, di daerah Pauah, dunsanak. Mirasan, assalamualaikum, selamat malam, dunsanak sadonyo, semoga kita diberi kesehatan. Dendang Ratok Pasaman, cek Da, dari Dumai. Insya Allah, beko diputan dih. Selamat bergabung dunsanak, di ma lokasi sanak, lah ambo sampaian tadi, Suayan Balenggek, cek Pak Wo. Keranggan hadir. Mantap, Pak Saf. Piaman Lamo, cek John. Alah tadi. Tarimo je lah Da John, apo tarimo tu? Oh, dek tadi tu manak. Yo, nan marando, manyasa Da John ambo tadi tibo kamari, kanai, kanai tongek. Kasiah tak sampai, cek sanak, Kristawati. Ado sikua urang bakandak tadi, mungkin bakandak ko mah, ado balang sati kua. Salam untuak Mak Bandaro Labiah di Agam, lagu Ratok Suayan, Mak. Suayan, Ratok Suayan. Palmerah, Jakarta hadir, selamat malam. Indropuro hadir, Klaten hadir, selamat malam. Tangerang hadir, Arizal. Indropuro hadir, ado Lungga, cek Mak, alah tadi dih. Ndak tabaco sadonyo, maklum sajolah sanak. Mudah-mudahan iko berkah untuak kito sadonyo. Samakin banyak nan manonton, samakin tahibur dunsanak kito nan di rantau, samakin abadi kesenian tradisional Minangkabau ko yo dunsanak yo. Dan sarupo biaso dunsanak, malam ko kito bagurau jo Mak Sanawi, Langkok Group, ado Teklis di sinan. Tu pacar Mak San tu. Ado Yel Malai, artis kito dari Alahan Panjang, singajo ka Badang untuak mahibur dunsanak sadonyo. Ado Zul, nan alun babini. Tiok malam bagurau nyo ndak babini sajo dunsanak. Pokoknyo pas bagurau nyo ndak babini doh. Di rumah yo bini langsuang tu, ka maniru-niru Mak San lo. Lah, dunsanak. Jan lupo dunsanak, donasinyo kito tunggu. Dan kini Piaman Laweh cek dulu deh. Lah, untuak dunsanak itu sadonyo. Oke, Piaman Laweh. Grogi, Pak Wo. Piaman Laweh dek tuan urang batabuih, tabuih babuang dah kanduang ka lauik talalai, tabuih lah babuang dah kanduang, ai lah ka lauik talalai. Lah ditagahan. Naiak jo kateh, kanai baiak. Eh, eh, kama Uda, Da, duduak Da siko lu, ah. Duduak siko Da lu. Ado ndak den tanyo ka Uda? Ah, ndak, ado ndak den tanyo ka Uda? Dari tadi baa kok Uda jo nan kanai, Da? Yo tu baa lai, Diak, antah Ijon mungkin siapo, awak dek sanamo. Ndak, nyo bungo cayam sudah. Bungo cayam, Da nan bungo cayamnyo, ado bungo matahari, Da. Ha, lah dunsanak Uda ambo ko, sabana e. Sadang marando kini cari bini. Ah, kok nan dunsanak ado, ah. Nan minat. Nan minat. Manggaleh pulo di siko. Ayolah, dunsanak. Nah, tinggi suaro uni yang karuduang. Iyo, nyo biaso mariak-ariak tangah sawah. Mako tinggi suaro e, Da. Ah, hadir, yo. Lambuik sampai pagi lah, Da Jon. Jadi, insya Allah, adu, adu puyuah, cek Da. Mande tolong den, cek. Baa tu, lamo di sinan. Lagu balam-balam, cek Mak. Saba deh. Pupuah taruih. Maik ka turun, cek Da Jon, Weni, saba. Oh, jadi maik ka turun sasudah iko ado lah barapa buah mintak tadi mah lagu saya. Ayo, Koto Baru, cek Da, alah share dari tadi. Mokasih banyak yang lah share. Share taruih yo dunsanak yo. Lampung hadir, sayup-sayup saluangnyo tadanga mandayu. Agiah taruih dari ambo, Tanjuang Sari, Kepri, Marbolang. Ah, jadi dunsanak, alhamdulillah samakin banyak nan manonton, tambah malam, awak sampai jam 12 sajo dunsanak. Kok tagantuang request dunsanak, ah, kok banyak donasi kami sampaian sampai subuah ko. Ah, jadi kalau banyak donasi kami sampaian sampai subuah. Jadi dunsanak, kirim jo lah donasi untuak almarhum Mak Sawir kito, untuak ahli waris baliau, dan tantu ongkos bensin kawan-kawan nan kito nan di siko dunsanak, dunsanak kito nan di seni tradisi ko. Lah dunsanak, wak oyak baliak, maik ka turun deh. Untuak dunsanak sadonyo. Alah marato urang Suayan, oi, ama, oi. Buni rato ibo baibo. Oi, Tuan ai. Lah rami urang mairiangan, oi, ama, oi. Oi, tampek bapijak nan lah taban, oi, nan lah taban, oi, ama, oi. Anak kanduang Sibiran tulang, oi. Ubek jari padahai damam. Sidingin tapak di kapalo. Nan kok ilang anak nan sorang. Nan taguntiang ati, nan di dalam, nan lain tak ado ka gantinyo. Ratok Maik ka turun sabanta ko dunsanak, untuak dunsanak kito sadonyo. Dunsanak sadonyo, kambali kami ingatkan untuak dunsanak, kami promosian ciek dunsanak, untuak dunsanak nan Malam Bagurau awak ko lah punyo YouTube-nyo dunsanak sarupo iko. Dunsanak silakan subscribe yo. Mudah-mudahan iko channel ko berhasil dan tentunyo sadonyo wak dedikasikan untuk seniman tradisi kito nan di Minang. Sardi NTB, Lombok hadir, selamat malam Lombok. Alah tadiam tukang saluang, tukang dendang, sado dunsanak, dek ratok Maik ka turun tadi tu ah. Nan lain mudah-mudahan nak maratok di kampuang dan di rantau deh. Lah dunsanak, silakan sajo dunsanak. Oh, mantap goniang. Yo mantap ni lagu Angin Malam, cek Pak, cek. Nendo Majalendo. Kota Melayu. Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agiah taruih dah sampai jam 12 jadi. Yul Caniago. Kanai Dajon. Iyo, ka Dajon tu kanai taruih tadi mah diak nambo doh. Dajon nan tadi eh. Walaupun samo nah status, ah, beda jo ambo. Lambuik Madang, lagu Bacarai Kasiah cek dah. Jadi, Payokumbuah, oh, beko. Jam 12 beko, Pasisia hadir ya. Padri Arfan, lagu Cancang Kambiang cek Mak. Johnny Tan. Sasudah Koto Baru. Laus siap mandanga sampai tamat sanak. Dabide sadonyo apo? Dabaide sado. Dari Laos yo dunsanak yo. Jan lupo subscribe tu channel YouTube kito dunsanak. Barambun malam cek sanak dari Tanjuang Ampalu Nagari Bukik Bual. Salimpek hadir Alang Panjang, selamat malam, mantap lagu bagurau malam ko sanak. Yop. Takuruang di rantau cek dah dari Kepri. Samarinda hadir, selamat malam Samarinda. Elvi Toresia kawan ambo, Mudi Arau cek Niang. Paman Lamo, Pen Rizal, selamat malam. Arek-arek Lungga cek dah lah tadi, agiah taruih Dajon, oto mati cek dah. Oto mati ko baa dah? Bengkulu, lanjut saluangnyo dah, siap Bogor hadir. Agiah taruih Unda Uni, tobek jo taragak kampuang, siap. Ah, lah dunsanak. Kami mohon share baliak dunsanak, like sadonyo, bia dunsanak kito nan di rantau, nan di kampuang bisa maliek pulo di siko. Tadi lah sampai 900, kini 600 baliak dunsanak. Ah, silakan dunsanak share. Jan lupo kirim-kirim salam buliah di siko. Mohon maaf kalau ndak tabaco sadonyo deh. Ako, dendang wak? Koto Baru yo untuak dunsanak sadonyo. Sanak di rumah, a nan taraso beda malam ko dunsanak. Agak heboh awak malam ko nak dunsanak. Baa indak tukang dendang tibo dari Alam Panjang, Teklis, ado lo nan uda nan ambo nan marando, nan badendang, biaso ndak sumangaik, kini sumangaik. Mungkin dek nan rancak-rancak nan badendang malam ko dunsanak. Pariaman Panjang ciek sanak, jadi dah. Oke dah, tarimo kasih banyak Ardi Koto mangecekan atas hiburan tradisi Minang, sangat mangobati rasa rindu di kampuang halaman. Makasih banyak dah, samo-samo apresiasinyo. Hadir Ketua Syukur Allah Alauddin. Minta lagu Piaman Lamo dah. Batanyo ciek sanak, apo dulu pernah di Jogja yo? Iyo, ambo pernah di Jogja dulu. Ambo ado 5 tahun di Jogja dulu. Nasrul Khan Piliang. Agung Yusri Rahman, selamat malam, Agung. Tambah kurih badan ni, Agung. Aditya Prayogi, selamat malam, Bujang Marando, cek dah. Ni buliah minta lagu Bujang Marando? Buliah. Babae jo dah jo ambo tu mah nak. Indang Kurinci, cek dah, lagukan dah. Jan indak ko pasan Mak Cayo mah. Jadi, Mak Mancayo. Jadi, sampai pagi dah, insya Allah, kalau ditalok. Banda Sapuluah, cek dah, Jon, yang Sutan Mudo. Lah. Cancang kambiang dulu di sanak. Kambang sabatang, di baliak kambang baduri nan di pipi, dibagi duo bao ka parik ka bulakang, uda jo denai, urang sanang cari dek uda, tampek ati denai tasisia, lah biaso narumi uda, tingga surang uda den juo onde mayanyo. Oi, alai babiduak padi lah di ladang padi nan usah digumpokan, nan kok gumpo aman arunda dok dadok sarumpun, jo durian nan durian abah, taruh amudo nan jikok duduak kanduang jo. Ai urang denai nan usah dilupokan, jikok lupo antaro lalok-lalok diambiak, karasian kok tasintak di kana juo kanduang den juo, janyo alai kok tasintak di kana. Oi alah, iyo alah, bungo balua kambang sabatang, di baliak pandal baduri lah di pipi, dibagi duo bao ka sariak ka bulakang, uda jo denai, urang sanang cari dek uda, tampek ati denai tasisia, lah biaso narumi uda, tingga surang uda den juo onde mayanyo. Oi, alai panjang jambatan lah diulak karang tungganyo duo, dalam aia, aia nan karuah, karuah karak ditimpo badai, dari ulu pandai-pandai bakasih. Sayang sambia manyilam lah minum aia, aia ditampuah, jan bariak supayo ikan dak jan tau tuan den juo, janyo alai di manyo kini daka. Oi alah, iyo gabah-gabah di laman Tanjuang, bamere salamaik datang baindak, taganti lai babelo jalan, parambahan sabajuo kato nan kanduang lah baraso, kanai jilatang sakiknyo ka jantuang ati padiah kasia, den kadukan uda den juo ne mayanyo. Oh, ndak lah cair, Jon. Takalok. Lah cair tampang cancangannyo, Jon. Ba, Mak? Lah cair. Tu pangaleh, Mak. Iya, jo anda-anda saya lah cair. Paniang Sakarek, salam dari Sarolangun. Ado lo namo urang Paniang Sakarek, yo. Salam kok dari siko. Salam dari Jakarta, Idoris Mandoris. Selamat malam. Simpang Lawang, Cek Da, Dani Caniago Rajo Pamenan, Adih, Abu Amri, Depok Adih, selamat malam Depok, Muaro Paneh, Dendang Ciek, Wendri Ate. Lai, Bujang Marando sudah ko, Da Jon ambo lah kabur. Lah ado Da Jon tadi lai. Lah talok ado nak? Harus naiak siko. PPR Salareh hadir, aia hadir, di ma tu? Aidil Cila Dua Lada, namo ko ah. Zulanif Malaysia hadir. Paniang ambo. Ratok Padang Gantiang Cek Da, Free Zone, Bandung hadir, Januari Ujang, lagu Anak Ka Lalok, Cek Da, Danur Basri, lalok anak Da, lalok anak Da. Kok bini lalok, tapaso Uda malalokan dulu, anak masuak ambo deh. Damasraya hadir, Danza Baru, selamat malam, Sayerman Saye, Damasraya, Dumai hadir, Solok hadir, sanak cancang kambiang cek sanak. Baru sabanta ko dak. Iyo, indak talambek doh, awak nan talambek baco deh, Mak. Kisaran hadir, selamat malam, Kisaran Rita Sikumbang. Tahrani Al Minangkabawi, Bekasi hadir, selamat malam, Bekasi. Batam hadir, Bang, agiah taruih. Jadi, Malang hadir, Bobon Hari. Hasan Basri, Medan hadir, selamat malam, Anduriang Kayu Tanam, Wendri, selamat malam. Palembang hadir Da, Iwan Datuak Rajo Batuah, selamat malam Da. Afnidawati Pasaman Barat hadir, aku urang Lampung. Oh, Pirwanta, aku orang Lampung, tapi sanang lagu Padang. Lanjut Uda Uni. Makasih banyak, Pirwanta. Orang Padang baitu dia berbahasa Indonesia kadang-kadang mah, sekerat ulat, sekerat balut. Depok hadir, Andika Pratama, selamat malam dari Pasaman Barat. Mudiak Arau, Cek Niang. @Adi Saputra, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Itu sajo nak minta lagu dah. Manyapo sajo, Adi. Maison Filiandri, Medan hadir, Mak. Jadi, Risman Caniago, Ratok Balingka, Cek Sanak. Set, set, ser, atu. Da Jon, sia panyanyi nan laki-laki baju balang tadi? Nan laki-laki baju balang tadi namonyo Da Jon. Baliau lah marando lah bara tahun ko tak babini, kini sadang mancari bini. Tu deh. Lah. Bujang marando. Da Jon naiak lah ka ateh langsuang ah. Op, op. Nan marando naiak ka ateh. Untuak dunsanak nan marando, saba dulu, ako dendang untuak sanak. Alah, dunsanak nan marando tagang, saba-saba dulu dunsanak. Ambo dapek martabak dari Jang Rembe. Jang Rembe, presenter keliling kampuang Padang TV. Kamarilah dulu, oi. Dah. Nah, oi, anyo cukua garembe lu, ndak kan? Jan cukua lo garembe dulu. Ya, ilang ko gagah awak. Acu Biran taragak jo kampuang, pulang lai. Anak Bujang Lapuak Semarang hadir, onde ibo lah. Suntiang Patah Batikam cek dah, alah tadi dah. Andre dari Sariak minta lagu Kunsi Duo Baleh. Mang Mantap, yop, request cek dah, Kutang Barendo dari Batam. Saba di Batam. Ko ado Jang Garembeh namonyo sanak. Oi. Kuah. Sapo lah stek dulu sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, nan ado di kampuang, nan ado di rantau, semoga dalam keadaan sehat walafiat. Jadi, dapek lo awak kesempatan gua gabuang samo kakanda awak. Do bawa oleh-oleh ni, martabak. Tadi, martabak tu, ya? Iyo. Iyo. Bilo tanyo, Cek? Apo tu? Lah, bini alun? Alun lai. Marando pulo yo, dunsanak. Ibo awak lai sangko kalau bini, garembe se nan taba, bini tak ado. Lah, bini lai, lamo na bini? Iyo, rencana abisan pokok pandemi ko lah. Wah, tunggu corona lah nyo dulu, baru ka bini. Hai, hai, ya. Itu nak dapek baralek. Tu dunsanak, beliau adalah presenter keliling kampuang di Padang TV. Kok ndak pandai mangecek di muko kamera, ambo ariak tadi dunsanak. Sebabnyo presenter. Lah, dunsanak kok ka Padang, cari beliau di Padang TV di dunsanak. Makasih Bujang Garembeh. Jadi. Namo asli sia? Namo asli Dian Albert. Dian Albert, namo Albert, panggilan Bujang Garembeh, padiah. Lah, Diak, makasih banyak, Diak. Lah, untuak sanak, kama, Dajon tadi kama yo? Oh, Dajon kan tadi ndak talok lai doh, Madok. Lah maratok. Assalamualaikum. Bayang hadir. Bayang hadir. Mak malam, uda ambo dari Bayang. Jauah-jauah mah, dunsanak nan ka kamari, bawa martabak ge jadi buliah. Pakanbaru hadir, selamat malam, lagu Kawang. Bujang Marando, Cek Dajon alah tadi, Lingga Kepri hadir, selamat malam, Pandeka Kuciang, sanak minta lagu ciek, sanak Kunci Garende, cek sanak. Siap. Pakanbaru hadir sanak, selamat malam, Depok hadir, selamat malam sanak sadonyo. Ambo dari Koto Besar, Kecamatan Koto Besar, Kabupaten Dharmasraya, selamat malam. Rantau Parapat hadir, selamat malam. Bima NTB hadir, selamat malam. Bima NTB, Delfendri MA. Jakarta hadir, Bengkulu hadir. Kami beko. Yo. Kami jam-jam turun, kami datang. Apo ko? Kami lo beko tigo dari Sijon. Oh, Panglima Kodim, Sosoh pagi. Yang ma lai ko, Mak Taci cek dah, sampai pagi one, sampai pagi latiah baliau ko. Akmal Chan, assalamualaikum Da, Muaro Enim, selamat malam, Bangka hadir, sanak ati mandanga takana maso kampuang. Kalua nan ketek-ketek Dajon, apo nan ketek-ketek tu? Agiah arek-arek lungga awak, cancang kambiang cek dah lah tadi yo. Ayolah. Dunsanak sadonyo, sarupo biaso, acara ko wak selenggarakan satiok Rabu samo Sabtu dari jam 8 sampai jam 11 malam, tapi malam ko khusus bantuaknyo karano awak rami pulo nan hadir, sampai jam 12 beko di dunsanak. Jan lupo dunsanak, acara ko awak mangumpuan donasi pulo untuak almarhum Pak Sawir Sutan Mudo, beliau adalah maestro dendang saluang Minangkabau nan lah maningga pado Minggu patang hari Selasa, dunsanak. Mudah-mudahan amal ibadah beliau diterima di sisi Allah dan keluarga diberikan ketabahan. Nah, kalau manga kami kumpuan donasi ko, dunsanak, tando bukti kecintaan awak ka pejuang-pejuang tradisi Sumatera Barat, kami mohon dunsanak bisa badonasi. Silakan ka nomor rekening ambo dan tentunya untuk seniman-seniman tradisi kito. Nah, dunsanak, jan lupo pulo subscribe YouTube dari channel YouTube Malam Bagurau ko, yo, dunsanak. John, selamat malam. Lah bagabuang Asro. Alun lai Pak Primas, sabanta lai mungkin Asro bagabuang. Bangka hadir, Mak. Siap. Dunsanak sadonyo dari sia ko? Duri hadir. Oke, selamat malam. Lanjut sanak, iduik, iduik 50.000. Mantap, sia tadi tu, tolong dikirim bukti transfer kalau ado nan maiduikan saluang 50.000 tadi deh. Bukti transfer jan lupo deh. Tembilang hadir dari Piaman Laweh, cek sanak. Oke, selamat malam Da John. Oh iyo. Lah gabuang Cek Niang, awak tukang gandang Desi dari Cupak. Fatir Fat Rabiur Rahman, silakan gabuang. Kami tunggu. Sanang ati mandanga takana maso di kampuang, kaluan ketek-ketek Da John. Oke. Agiah cek arek-arek lungga. Ambo hadir dari Jakarta, Datuak Rangkayu Mulia, samalam Pak Datuak, buntiang 9 bulan cek sanak. Deh, Muaro Enim hadir. Nan buntiang 9 bulan jadi, saba dulu deh. Kini ado dendang leko ni. Oh iyo, sabalumnyo ambo promosikan ka dunsanak, Yel Malai nan bajilbab ijau tu, tukang dendang kito malam ko nan sabana kamek dari Alaman Panjang, biasonyo live pulo. Di ma biasonyo? Hari a biasonyo? Hari Kamis. Hari Kamis malam ni, jam bara? 8. Jam 8 dunsanak, bisa gabuang di Facebook beliau, Yel Malai. Itu, Yelmi Idrawati. Siapo? Yelmi Idrawati. Yelmi Idrawati dunsanak. Jadi, nan hari Kamis, taragak mandanga saluang, pai ka Facebooknyo Yelmi Idrawati. Di sinan ado bagurau pulonyo. Lah dunsanak, tetap di siko sampai jam 2 leh malam sajo. Lah dendang lai. Suaian berlenggek. Berlenggek tujuah. Suaian lenggek tujuah, nyo tuka suaian berlenggek tujuah. Nak tea-tea tukang dendang ko. Lah sanak. Lai bana batang cimandung. Oi, amak, oi. Salai diambiak ka panggalan, pangaro itiak dalam tabek. Lai banyak den badunsanak. Oi, ambo, oi. Mangko lah manasi nan den makan, den pikua dulu baban barek. Nan suaian sungai bana antiak amak oi. Nan jambatan silang basilang, silang basilang, ai amak oi. Tapi lah samo mamacah liak, oi amak oi. Barek ringan den pikua surang, den pikua surang, oi amak oi. Iyolah, sanak. Tadi ado nan batanyo tukang saluang tu sia namonyo, Da. Namonyo Da Zul. Kalau tiok bagurau jo ambo satiok Rabu samo malam Minggu, nyo bujang tu mah, dunsanak. Kalau tibo rumah, ado nan batanyo nan bajilbab biru tu, kalau urang Minang kan iyo, nan ijau ko biru jadinyo kan. Nan bajilbab ijau kan namo Yel Malai. Ha, Yel Malai, pandendang kito dari Alaman Panjang, dunsanak. Malam ko nyo hadir untuak kito sadonyo. Lah, untuak dunsanak Cilegon hadir, selamat malam Cilegon, Riau hadir, selamat malam, Minas hadir, selamat malam, Taluak Kuantan sanak, mantap Taluak Kuantan, Sapriono Kodai, Saprion Kadai. Afrianto Bukit Tinggi hadir, minta lagu Nasib Si Padendang. Agam Barat hadir, Meki Aryan, Suardi Atayo, Kalimantan Timur, Kalimantan Timur hadir sanak, mantap. Daniel Ding, Bengkulu, Batam hadir. Si Bukit Tinggi hadir, lagi ada. Simpang Taluak hadir. Nah, dunsanak, Uda Ambon dari Bekasi minta lagu sanak nan rancak jo lah. Jadi Da, saba dek Da, tambuah cek lai Da, Merak Bangkauni. Nah, dunsanak, kalau ado dunsanak, sajak bilo acara ko dimulai? Kami lah mamulai pado tanggal 6 April 2020, berawal dari sebuah iseng-iseng sajo, dunsanak. Dan akhirnyo kami bapikia, kenapa ndak awak mambuek online ko dek virus corona ko tambah manjadi. Nah, manga namonyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, ko semacam motivasi atau semangat sajo untuak kito basamo, samo-samo marangi virus corona ko, dunsanak. Jadi, ndak ado mukasuik apo-apo doh, yo. Kandak Tuhan ndak ado yang bisa malawan doh, dunsanak lah. Lah, untuak dunsanak sadonyo, kito alah jam 10 lewat 5 minik, kito masih ado di siko sampai jam 12 malam. Oke, lah dunsanak sadonyo, tetap di siko sampai jam 12. Kito oyak baliak a dendang lai uni. Nasib urang Pandendang ko sadiah. Dari Alam Panjang pulang, lalok lo rumah urang siko. Eh, lai rumah urang, rumah mintuo. Oyak lah. Malang nasibnyo jadi urang Padendang, baiknyo sanjo, pulangnyo parak siang. Banyak urang nan berang, ado pulo nan sayang. Pulangnyo parak siang, buruak pandangan urang. Cubo bana nasib manjadi urang Padendang. Iduik indak ubahnyo, iyo bakcando musang. Lai den cubo iduik bakcando urang, jankan ka sanang sansaro yo nan datang. Kok suaro rancak lai banyak urang basorak, kok suaro lah kurang, urang lah banyak berang. Co iko bana nasib manjadi urang Padendang. Malang nasibnyo jadi urang Padendang, baiknyo sanjo, pulangnyo parak siang. Ado urang nan berang, ado pulo nan sayang. Pulang jo laki urang, kadang-kadang jo anak bujang. Co iko bana nasib manjadi urang Padendang. Iduik indak ubahnyo, iyo bakcando musang. Malang basimo juo nasib urang Padendang. Malang basimo juo, acok omo juo kadang-kadang. Dapeklah di nan mujua, dapeklah kalua padang. Dapeklah di nan malang, ondehlah pulang kosong. Co iko bana nasib manjadi urang Padendang. Iduik indak ubahnyo, iyo bakcando musang. Lai den cubo iduik bakcando urang, jan lai ka sanang, sansaro nan lah datang. Kok suaro rancak lai banyak urang basorak, kok suaro lah kurang, urang lah banyak berang. Co iko bana nasib manjadi urang Padendang. Jikok suaro rancak, lai banyak nan sayang. Jikok suaro lah kurang, banyak urang nan berang. Nasib urang Padendang, ai, sarupo tu lah, dunsanak. Salah satu tujuan kito maadoan acara ko dulu, dunsanak, iyolah karano tukang dendang kito, tukang gurau kito, tukang saluang kito mangalami dampak dari COVID-19 ko, dunsanak. Karano apo? Karano baralek urang tu ndak buliah lai dunsanak, mako kami buek acara sarupo ko, mudah-mudahan bisa bantu seniman-seniman tradisi kito. Giliran Gumanti ditarok Kincia Rio, ciek dari Gumanti Grup Batam. Datarok Kincia, Kuncia Tuo mah, nak. Ha, di. Saba deh. Pak Pagang hadir sanak, Sandika doang. Selamat malam. Kami dari Pontianak, IKSB sanak bana. Apo ko? Sorry, sorry, sorry. Bilo lah ado grup saluang di Pontianak ko, bilo lah ado grup saluang, iyo bana taragak baliak ka kampuang. Ado rencana ka Pontianak, Ketua SP Haniang Se untuak mahibur awak, awak urang Pontianak samo kompak. Adih, nan ka Pontianak, sajak Malam Bagurau ko, insya Allah, grup Malam Bagurau ko lai diundang ka Washington DC, samo Uda Afdal Koto nan ado di sinan. Tarimo kasih banyak Uda Afdal Koto. Tapi wak salasaian dulu corona ko, dan ado tawaran untuak ka Papua, samo Bogor dan Medan. Jadi untuak ka Pontianak kami tunggu deh. Ditunggu, aman tu. Dari Pasaman Timur lagi, arek-arek Rungga. Oke, Amran. Jamrur. Corona dilawan, KPM wafat kalian, Pak Oma Ame. Aduh, Pak Oma Ame, bukan kami malawan corona, Pak Oma Ame, tapi iko lah bentuk motivasi kito untuk samo-samo kompak, supayo awak ndak kanai corona. Apak, hati-hati, Pak, kanai corona, Pak, beko. Lah, Pak Oma, Pak, Pok Ame-Ame. Oh, namo Pok Ame-Ame namo e. Namo ndak jaleh doh, namo Pok Ame-Ame, belalang kupu-kupu. Malam tajalapak. Mario Gomez, selamat malam. Ambo hadir dari Jakarta, sanak. Arek-arek Lungga, cek sanak, alah tadi udah. Salam dari Arif Sultan Rajo Ameh di Jerman. Selamat malam, Jerman, Pito-Pito Rif. Selamat malam. Saya mau gabung ya. Silakan, Ica-Ica. Banten hadir sanak, Dangun-Dangun 50 Kota hadir, selamat malam. Ambo urang Padang asli sanak, Mario Gomez, selamat malam, Mario Gomez. Tabrani, Al Minangkabawi, selamat malam. Sadonyo, assalamualaikum, salam kenal dari Lubuk Aluang, dari Yeni Tanjuang, selamat malam, Yeni Tanjuang, Karawang hadir, Doris saya. Tolong Ambon taragak bana Singgalang Kariang, cek sanak, Datuak Rangkayo Mulia. Ni, Singgalang Kariang, cek ni. Ya. Singgalang Kariang, cek yo, Kutang Barendo, cek dah, Amak Uniang, Amak Uniang, Kutang Barendo, saba di Amak. Oh iyo, lupo alamat saya, Tanjung Pura Langkat, Ica-Ica, mantap. Lintau Baratan, cek dah, Jambi hadir, Jakarta hadir, rancak bana, Jamris Dandim Jambi. Bali hadir, selamat malam, Bali, Gary Charles, Bengkulu Selatan hadir. Kuala Lumpur hadir, Zalina Ina, selamat malam, Kuala Lumpur, dunsanak kito, sado perantau nan ado di Malaysia. Di ma kini lokasi? Kami barado di Limau Manis, sanak. Di Padang tantunyo, yo. Mat malam dah, Tanjung Pinang hadir, salam kenal dari urang baru, salam baliak Gerana. Manyo Janjang ka Langik tu dah, dari tadi malam wak request lai. Janjang ka Langik lah ado dah. Janjang ka Langik. Yo. Lai. Minta sudah ko di. Singgalang Kariang sudah tu Janjang ka Langik. Kok tabang-tabang lawak sado e. Janjang ka Langik. Hadir, baok lagu bagurau, Bang. Mantap, Cupang Belado, cek Bu. Cupang Belado, Talawi hadir, selamat malam. Ipoh Malaysia hadir, Afrizal Suralawi, Swalayan Balenggek, Suayan Balenggek, cek. Bang Kina hadir, Cipondo hadir. Request mak saluang dangdut, judul Marando. Alah tadi dah, Marando le dah. Lah banyak nan takanai beko dah. Lah dunsanak, silakan sajo request dendang-dendang. Kini wak puta dulu Singgalang Kariang ni. Urang ko lah ma-request dari tadi ya. Sudah Singgalang Kariang tadi? Janjang ka Langik ya. Adi. Lah dunsanak, silakan sajo share, like dunsanak. Pito-pito Rif, Uda Uni minta lagu Bujang Marando, ambo salam dari ambo Arif Suku Koto. Alah tadi Bujang Marando dah. Nan Singgalang tadanga runtuah urang babali, inggo jalan lai Tuan den di manyo kini. Tuan Kanduang tadanga sanang, baok tompang badan den kini. Tuan den tolong sampaikan. Nan dahulu jalan sairiang, kini jalan basilang. nak mamintak singgalang kariang diansu-ansu mandendangkan, mandendangkan dek sanak e. Tinggi bukik gunuang lah Singgalang, nan satantang Gunuang Marapi, Tuan den tolong sampaikan. Ratak tangan den lai nan malang, awak bansaik urang, alah banci, lah banci den dah, Tuan ai. Ayolah, lah lalu pulo tadi, den awak Singgalang Kariang, sudah ko Janjang ka Langik awak puta deh. Antah iyo antah tido cek dah. Di dapek ni? Hah? Antah iyo antah tido? Lai? Ah, santa deh. Edi Syukur, Kuala Lumpur hadir, selamat malam. Zambrur, Bukik Adoir, selamat malam. Dumai hadir. Balaraja Tangerang hadir, selamat malam. Marta Rizon, Dima Komak, Yaman Putra Melayu Panarian. Kami berada di Limau Manih, kini Kota Padang, di rumah Daben, sesepuh dari Palito Nyalo, Sanggar Palito Nyalo, semacam sebuah sanggar tradisi nan ado di Kota Padang. Meluncur Rio Sikumbang, takana kampuang awak ni. Ma di ambo tadi lah mancogok nampak di ambo. Oi, Asro! Kamarilah diak, lah banyak urang batanyo ko ah. Dah mintak lagu Riak Danau Maninjau, cek dah. Tabrani Al Minangkabawi request, cek dah John Kutam Barendo, cek saba deh. Salam untuk urang Sungai Pua, Salingka Agam. Batam hadir dah, John. Awak dari IKPS Padang Panjang, selamat malam, IKPS Padang Panjang. Ratok Mande, cek dah. Kirim salam samo Damon, samo Telis, cek dah. Siap, Andri Putra Melayu. Sanak, jan lupo kunci garende tadi, sanak. Siap. Bunyau Marantau, cek dah. Lai buliah mintak lagu, cek dah? Buliah. Korong Gadang Kuranji hadir, selamat malam. Batam, selamat malam. Dari Amerika dah, Joni Andrean, selamat malam, Joni Andrean. Dari Bekasi, lagu Cupak Ambek Lado, cek. Angin Malam, cowok, Pak. Patapahan hadir. Salam dari Bali, Denpasar, Fendri Rang Rantau dari Dumai dah. Ah, sabalun tu, ambo imbau lah sanak, adiak ambo dulu. Mas Ro Sikumbang ni, yo. Babel hadir, Ratok Maik Katurun, cek sanak, alah tadi udah. Ali Usman, lagu ancak paja tu lamo nan mangecek dek bantuak gagah sajadi eh. Sia tu? Si Junjuang, di ma ko sanak? Oh, balagu rancak perlu mangecek. Tu ambo bacoan nak sanak, beko dibacoan ibo ati urang tu sanak. Adilah, sabalun si Asro adiak ambo tibo, wak dendang lu. Antah iyo antah tido, Janjang ka Langik di alun. Alun lai. Ah, Antah iyo antah tido lo, lai deh. Tanu sanak sadonyo, Antah iyo antah tido yo. Spesial dah, John. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Situju bananyo dalam, sakambuik pinang mudonyo, bamulo kasiah mandalam, dek ulah galak maninyo, lah den timbo bana di padang, di luluak juo den tatimbo, lah den cubo bakcando urang, nan buruak juo yo nan basuo. Antah iyo, antah tido, antah iyo, kadang-kadang iyo. Di siko awak ko ragu, udah bamuluik manih, lah lamo adiak manunggu, dah bajanji jo nan lain. Situju bandanyo dalam, sakambuik pinang mudonyo, batahun nasi di dalam. Bali duo saminggu, aku jadi den dek tanaga, lah lamo indak basuo, tatanam tabu den tanam, tatanam bagino ali, den sakik talampau damam, lah manusuak ka jantuang hati. Antah iyo, antah tido, antah iyo, antah tido, iyo. Antah iyo nan takana, bagurau samalam nangko, dek taragak wak jo uda, bakumpua samalam nangko, dek taragak wak jo uda, bakumpua samalam nangko. Antah iyo, antah tido, dunsanak, nan jaleh kami mahibur dunsanak kini nan di rantau ni, kami elok, dunsanak. Bugi lamo, cek dah, saba deh. Bungkulu hadir sanak. Ko lah tibo adiak ambo, Asro Sikumbang. Nyo pulang dari kampuang tadi. Pulang dari kampuang, Diak, Diak? Kaliliang. Manga Diak kaliliang kampuang? Tugas negara. Tugas negara. Tambah gagah, Diak. Lah panek, Diak? Ndak. Kama se lewat tadi. Buliah urang rantau tahu lo kama se jalan tadi. Tadi yang punyo kampuang Pariaman, adiak lewat Pariaman. Tu sampai kabupaten, yo. Yo. Sicincin Kayu Tanam. Tu lewat Padang Panjang tu kampuang adiak kan. Tu lai. Walaupun ndak singgah ko dah. Tu ka, oh, tadi ka pos sabananyo. Ka Situjuah Batuah. Situjuah Batuah. Kan nyo nagari terbaik tu penanganan covid. Tu ka kampuang adiak. Lai pai ka balai adiak, balai adaik. Tapi ndak ka rumah adiak doh. Ndak ka rumah doh. Jadi ndak basuo jo gaek tadi doh? Ndak. Hari Minggu bisuak deh. Adeh. Awak pai ka rumah. Sampai ka bukik kan? Sampai ka bukik. Lah, untuak dunsanak, oyak lah sampai pagi, insya Allah kami oyak sampai pagi kalau talok. Pasisia Selatan hadir sanak, Bugi Lamo, Cek Dajon. Jadi Jakarta hadir. Payo Lebar hadir, Payo Lebar ko di ma, Diak? Payo Leba atau Payo Lebar, Diak? Di apo mungkin nak? Di Palembang mungkin nak? Simpang Lawang tadi balun juo lai Dajon, cek ah. Malam dunsanak ambo dari Tiku minta bawaan lagu cek sanak, Bujang Lapuak. Bujang Lapuak, arek-arek Lungga sanak, Ramon Tanjuang. Ramon, malam-malam di Arau cek dah, Afrizal Semarang hadir. Agiahlah Simpang Lawang tadi cek dah. Kamang hadir, kisah taruih ini sampai pagi taragak pulang kampuang. Mak Ben yang lamak di Kabon Jeruk hadir dah. Kabon Jeruk, Kabon Jeruk ko di ma, Diak? Jakarta. Oh, Kebun Limau. Di apo, Piaman tu, Bang? Bujang Barando dari Bekasi, selamat malam Bujang Barando dari Bekasi. Situjuah mana bandanyo dalam, cek dah. Riau hadir dah, Aceh juga nonton. Oi, malam, alah tadi, ambo undur diri dulu, santalai azan magrib di Jerman, salamaik bagurau dunsanak, Pito, Pito Rif, selamat malam di Jerman. Selamat menunaikan solat magrib di sinan di. Jauah mah ya, Jerman dia. Assalamualaikum, minta lagu cek sanak, Marando Tagang. Hadir Sibolga, salam dari Pakanbaru dah. Lawang Manggiliang Tabu cek dah. Pasan dendang untuak main koa cek sanak. Jadi sia nan main koa tu, Kairunas. Salam dari Medan. Sarolangun hadir. Udah nan artis Salam Panjang tu yang mano? Salam kenal awak urang Talang, suku Caniago, tinggal Jakarta, Darmita. Tu nan jilbab ijau tu, tu artis Salam Panjang tu. Tu nan badadah-dadah tu, ah. Anu, koko artis mah, Jon? Udah dah? Koko udah. Udah. Udah artis Bukik Karang Putiah. Dari Padang Dadok, Tunggak Itam, selamat malam, Afrianto. Kuta Marendo, cek sanak. Banyak nan minta Kuta Marendo. Alah ado ni, Kuta Marendo. Di. Lain, lain. Saba di, beko kami kaluan Kuta Marendo di. Saluang Sipigai, ciek. Polsek Junjuang Sirih. Selamat malam, Polsek Junjuang Sirih. Junjuang Sirih. Pak Polisi sado tu mah, sinan. Di apo? Oh, iyo. Bilo juo badendang lai. Ko badendang Payakumbuah hadir, salam dari Aceh. Aia Bangih, capeklah. Agiah dah. Adolah. Tu dunsanak, Herman Syah, DKI hadir, sip acaranyo, mokasih dunsanak, anjaleh kami mahibur dunsanak sadonyo. Kini wak puta dulu Kutang Barendo di sanak. Barendo Kutang buliah, nah masker jan tingga sanak. Dah jan dibaco ni. Tak Kutang Barendo. Kan di jalan dan bagian kambuik tadi. Banyak kambuik dia? Ndak lo banyak. Ndak. Beko lah awak sudah puta Kutang Barendo di. Di, oyak di. Ade, ade. Di. Ade. Dia oyak lah di. Ade. Di. Tigo kambuik, Pak. Ade. Kalau Uda ka marando, tasabuik piliah dalam ati. Bagurau-guraulah kito nan baganti awak badendang. Dek ulah urang barendo banyak nan lari nan bujang-bujang. Ulah urang barendo nan tampuruang basayak babulu. Dek ulah nan lah barendo, oh, itu bana dek Uda nan katuju. La, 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 lo, la, na. La, lo, la, na, la, lo, la, na. La, lo, la, na, la, lo, la, na. La, lo, la, na, la, lo, la, na. Yalah, di sana dah salasai lagu ciek. Tentang barendo. Ah, iyo, pakai mic. Lupo. Sorry, lupo. Ah, lah salasai lagu Kutang Barendo, kandak sia tadi, tak? Sabanyak tu, kandak urang banyak, yo. Ah, ambo tadi baliak ado karajo saketek dari kantua. Ah, tu, mungkin dibaco nan dari kambuik ambo deh, jo Mak Hasan. Nah, kan bagiannyo, Mak. Nah, kan ndak lupo gai doh, Mak. Oh, di siko manyapo dari Pak Yal Aziz. Oh, beliau mangecekan acaranyo mantap. Datuak Rajo Nan Sati, salam. Kemudian Pak Hermawan, terima kasih, Pak. Pak Yal Aziz, ini musik tradisional dari daerah mana ya? Dari Minang lah, Pak. Dari apak ko lai sabana lai. Kalau boleh tahu siapa nama tukang saluangnyo, Pak, baa mukasuik Pak sabana yo ko. Yudi Fiferi, kanti Mak Ben. Mak Ben, kanti Mak ah, Yudi Fiferi. Batambah mantap audionyo, kabari lah, Mak. Wak, tampek Mak Ben kini, Mak. Batambah rancak kalau mamakai data ko lah nan ka pakai, Mak ah. Ah, nan dari kambuik Mak Hasan kito bacoan, ah, kambuik Dajon sadang rami, basaba dulu. Hasanawi. Sorry sanak, ciek kambuik tigo apo kah? Ko lah banyak jak tadi kandak. Kemudian nan dari kambuik Mak Hasan nak bacoan, ado dari Bandung manyapo, kemudian Ilham Rukairi, si bungsu babilang malam, ciek bang, salam dari Koto Tuo. Kemudian manyapo Madi Subang, Abdurrahman, Ayu Nisnis, Jafri sato ciek dari Bengkulu, salamaik malam Bengkulu. Kemudian dari Gesori, salamaik malam dunsanak, ambo Gesori di Batam, putaan lagu Sajak Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak. Salam untuak dunsanak nan di Batipuah kasadonyo, terima kasih urang kampuang, di ma Dajon? Evi Sonson, Bandung hadir. Yusuf Muhammad, kawin batambuah ciek sanak. Ah, itu lai sakenek Dajon. Ah, Dajon lanjuik lah mambaco. Taruih lah diak ngecek. Ado, beko ilang selero. Ayolah, dunsanak. Mohon maaf sajo, dunsanak, adiak ambo si Asro sadang, nyo baru dari kaliliang Sumatera Barat tadi. Ah, jadi agak latiah. Bangka hadir dari Datuak, salamaik malam. Baturaja hadir, salamaik malam. Batam hadir. Mudi Arau Cek Da dari Batam, Jumbo Edi, salamaik malam Jumbo Edi. Jumbo Edi ko berarti Edi nan gadang ma nak? Di Jumbo. Tanah Garam hadir, Evianti Fianti. Sungai Panuah hadir, salamaik malam. Sungai Jariang hadir. Cancang Kambiang Cek Da, alah tadi. Salam dari Bekasi. Ulil Amri Adat, Jakarta Selatan, Menteng Atas Da. Siap. Nah, dunsanak, kito sampai jam 12. Jan lupo dunsanak share, like, dan Oh, Junaidi Kasim, salam ka Uda baju kotak-kotak, cek diak jadi Uda Junaidi. Ah, tolong carian cek bini dah, ibo, Wak. Uda ambo, Wak. Ah, yo, untuak apo, Dajon? Ah, Dajon ado yang lupo mungkin, antah lupo, antah ado ndak nonton, eh. Untuak dunsanak, nan apo, nan pecinta Bagurau Malam Corona, kito lah punyo konten kini. Iyo, iyo, iyo. Bisa dicaliak di YouTube, ya, tu agak batea-tea saketek, mungkin batea-tea tapi serius. Mengulik sisi kehidupan tim Bagurau Corona yang di balik layar Gurau Corona, dan mungkin akan ado diskusi masalah apo sih itu gurau, apo sih itu saluang gitu. Mungkin akan menghadirkan tokoh ya, tapi dak bayar ya. Nah, tapi dan yang jaleh dunsanak, YouTube tersebut, YouTube-nyo namonyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Itu kalau dunsanak malam ko ndak sempat nonton, bisuak lah bisa nonton di YouTube. Jadi, video ko kami share ka YouTube dunsanak. Jadi dunsanak tetap sajo di siko sampai jam 12, khusus hari ko awak basuo satiok hari Rabu samo Sabtu yo dunsanak. Lah, kini si bungsu bilang malam lah untuak dunsanak sadonyo. Makan martabak dah, Nei. Nan si bungsu babilang malam, malam yo malam nan ka anso, anak anso nan namonyo anso, anak baraba dalam babi. Ka manolah si bungsu tako dari tadi, kami mananti. Oh, lalai, oi, di manyo kini, lanyo kini lah, ko tuan. Oi, nan si bungsu babilang malam, malamnyo malam nan kaduo. Oi, bagurau lah kito bagurau, oi, badendang lah baganti-ganti. Di siko mati mangko risau, si bungsu lah lamo dek mancari. Alah lamo awak dek mancari. Oi, si bungsu babilang-bilang malam, malamnyo malam nan katigo, ampek angkek lah parang jo lintau, parang jo anak rajo Cino. Lakek ubek lah pantang talampau, ai lah babaliak sakik lamo suai. Oi lah babaliak sakik lamo. Si bungsu babilang malam, malamnyo malam nan ka ampek, ampek-ampek lah jadi salapan, tambah duo lah mangko 10. Adiak ketek lah denai tinggakan, kini takah anak kana juo. Oh, lalai, oi, lah di manyo kini nyo lah, lah tuan. Si bungsu. Ada. Agak tacakiak nampak di den, eh. Dek ah. Lah lamo indak, mangko tacakiak. Malik Itop, biasonyo tu Da Jon, awal-awal buliah kandak, kalau lah rami kan lah susah lo, Da Jon. Yo, mohon maaf yo, dunsanak sadonyo. Dek banyak request, kadang-kadang lah taimpik, jadi baputanyo kateh, ndak tabaco di kami. Makonyo hari Rabu, mudah-mudahan kami bisa kondisian, kami pakai laptop untuk mambaco komen-komen dunsanak, lain ndak, mudah-mudahan ndak taimpik. Jadi mohon maaf untuk dunsanak nan ndak tabaco requestnyo, ndak tasapo bagai, mohon maaf sakali nangko ambo deh. Kalau bisa, cek Da Jon, kalau bisa lagu ganti-ganti lah Da Jon, masukannyo tu Da Jon. Iyo, Malik Itop, makasih banyak masukannyo untuk kebersamaan awak sadonyo deh. Salam ka Uda Baju Kotak-kotak, cek Diak. Jadi, Bekasi hadir dari Bengkulu hadir, Agus Herwanto, selamat malam Agus Herwanto. Dan minta lagu Gadih Palala, cek dari Eri Gadang, cek lah manggih ako. Di Di Lapau Manggih. Oh, Lapau Manggih, Tangsel, hadir. Dendang untuak coki duo lubang, cek sanak. Salam dari Kerinci Jambi, Kota Dumai hadir. Biasonyo tadi dunsanak, biaso satiap nan request kami catat dendangnyo, tapi malam ko kami minta maaf bana, kondisinyo mambuek kami susah, karano taimpik acok galombang iko dunsanak. Iyo. Iyo, iyo. Dan iko luar biasa bana malam ko, mudah-mudahan kami bisa mahibur dunsanak, walaupun mungkin ndak tabaco surat ciek-ciek komennyo atau request lagu nan ka dimintak. Mas San, ado sudah nan disampaikan? Lai Da Jon, ado dapek, ado dari, apo, Mak? Kiriman. Mak jan kiriman jo pangana, Mak. Dari Sofyan Rahman, disapo dulu, kecek apak ko, sariak manganyam cek Mak dari Bayau Maninjau. Dari Mak Dasril Sikumbang, sabalumnyo tarimo kasih, Mak. Donasinyo ka patang lah kami tarimo, yo, Da Jon. Iyo. Baliau ko salah satu saksi jo Pak, almarhum Sawir Sutan Mudo. Ya, karena beliau talagak juo, beliau pernah menyaksikan langsung. Beliau mangecek, "Alah mancogok yo Asroi, alah Mak baru tibo, imbauanlah cek sorak gaduik." Putri Dwi Rahayu, Uda Asro kalau 44, insyaallah. Erlina Wahyu, Da Ratok Pasaman. Mambana lah awak Da, lah mambana Da. Ya, insyaallah kito gabung. Adi. Aso beberapa kata. Jadi, yang samo. Adi. Nan Ratok Maik Katurun tadi alah udah, mohon maaf, nan lapor Jakarta Pusat hadir Muhammad Tarmizi, selamat malam sanak. Satu cek dari Kalimantan, Erwin Piaman Indah, selamat malam Erwin Piaman Indah. Nah, dunsanak, ado minta apo, Mak San? Pertamo, apo tadi? Ratok Pasaman. Ah, tu ah. Nah, sudah Ratok Pasaman alai. Ratok Pasaman, Pak Dasril. Angin Malam. Alah, duo lagu lansuang deh. Ni bisa ni, Ratok Pasaman jo Angin Malam deh untuak sanak sadonyo. Jan lupo dunsanak, donasi kalau lah ado rasaki untuak seniman-seniman tradisi kito dan tantunyo untuak ahli waris Pak Sawir Sutan Mudo. Dan kito masih buka donasi sampai minggu bisuak, hari Sabtu. Ap. Mungkin lagu-lagu nan Uda Sarial Tando ado sato mancaliak siko, salam. Ado. Selamat malam senior kami nan di Jakarta, Uda Sarial Tando, seniman luar biasa tu di Jakarta. Lah. Ko lagu maha nan kaduo ko kan? Yo. Minta urang. Tabao jaga Uda. Ini lah sudah gah. Simpang lai ampek suko mananti, Padang Tujuah danan jo Pinglagan. Di sinan dulu Uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu. dunsanak. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan hati sadang rindu. Indak kuaso den nai manahan, rindulah lamo den nai tangguangkan. Siang manjadi, oi, angan-angan, malam ka sia den nai gadukan. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo, oi, angin lalu, bisiakkan hati sadang rindu. Endam bagurau di malam minggu, lah lamo kito indak basuo. Alah batahun manangguang rindu, kanduang di mano kini diamnyo. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan hati den nan rindu. Urang di kampuang suduik, kalau lalu tak basaliwik, masuak anginnyo mantap. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan hati den nan rindu. Ondenyo dajo nambeh basalua, rancak badendang dembela kito. Lah lamo awak duduak bamanuang, udah di siko onde diamnyo. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan hati den nan rindu. Panjang jambatan lah diombilin, aianyo dareh lah ka subarang. Indak den arok dek bakirim, badan batamu mangko sanang. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan den nai sadang rindu. Tukang salu panjang suik, baganti-ganti mandendangkan. Bila dek kawan tak basaliwik, nyo mangkonyo masuak angin. Angin malam. Sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan hati nan rindu. Oke, John. Oke. Rina Erita Purwokerto hadir Da, Muhammad Rami Tambah Bukik Panjang cek Da, kampuang awak Da, taragak awak pulang kampuang yo, nakan katuju dek awak bana mah lagu ko uni. Angkek taruih, Lintau Basiang cek Da. Ah, tu kan lagu tu. Oh, Bentar Gebang hadir. Selamat malam Bentar Gebang, Afri Boy. Popai, Lambuik Niang, Ranah Jambi, ciek sanak. Kacek angkau-angkau kacek ah tu. Bali ado, mantap Cefer. Agiah Mak. Panjang jo singkek cek dari Palembang, malam kanda, malam baliak Febra Suhendra. Goyang taruih Uli Amri. Mama Ani taragak jo kampuang pulang ni, kini lah bisa pulang kampuang. Kasai hadir, Irosati jo Sako Cati sato manyimak, mantap Mahatma. Sarifudin SPDI, terima kasih sanak, mantap Ceper. Oh, kapalo sekolah? SMA 1. Oh, ibu tu. Lembah Gumanti. Apak, selamat malam deh. Muhammad Tarmizi tukang lagunyo samo baburu babi Da. Tukang lagu jo buru babi Da, urang sangko tukang lagu e disuruah baburu babi, mah talok jo ni baduo tu. Brebes hadir, selamat malam Brebes. Mantap Hasan, kecek. Ayo, mantap. El Dismon Dimon, Doktorandes N Lukman. Galak takaka agiah taruih Da. Gunuang Putri hadir, selamat malam. Assalamualaikum. Parantau Bangkinang hadir sanak, Joni Rang Sikumbang, selamat malam. Babaleh pantun, yo. Rang Sikumbang banyak. Duri hadir, Anton Tuanku Lokuak. Tiku hadir, minta lagu cek, Lawang Manggiliang Babi. Eh? Mangiliang tabu. Tabu salah, babi kato tulis ah. Manggiliang babi. Babi digiliang caia lah nyo. Sulaiman Sulaiman, selamat malam, mantap. Cubolah gaek isuak. Matraman Jakarta Timur hadir, selamat malam, Rivo Thomas. Ranah Jambi ciek, selamat Depok hadir, Jakarta nyimak. Ko nan bagurau sabananyo, Pak. Iyo tu, Pak Anto Pokat. Namo apak Pak Anto Pokat. Galeh pokaik, Pak. Ah, diak tu, diak. Lai Da Jon, dapek salam dari senior kito, Da Sarial Tando, keceknyo. Salamaik malam kasadonyo untuak tim gurau. Sangko TMII gurau ko. Mudah-mudahan sehat selalu, agak buaian lah, kecek beliau. Adi. Kecek Da Sarial Tando. Kemudian, dari yang dari Kambuik Adiak ko Da, Uncu Itis Silvia, lagu Risau Lai ciek sanak oi keceknyo. LD Watra, Angin Malam ciek mak. Ko baru santa ko. Dapek kandak ibuk tu mah. Imiarti jadi takana jo kampuang. Ah, tu tadi, batanyo lo Pak Sutan Muhammad Yusuf, di ma lokasinyo? Kami di Pauah, Pak. Apak Pasang Bacang kamari lah, Pak. Ah, tu. Wak gantang, Pak. Tu jan lupo bagoreng. Hah? Ya, Pak, kok ayam ka Apak baok lah dari rumah. Uda Mun atau Uni ko, Mun Magek, kutang ka tagajai, cek Da John. Kutang tagajai. Aneh-aneh sudah. Kisai, Mun Magek di ma ko? Ah, tanyolah surang Da. Asik jos kecek eh. Da John tadi ado bakandak sorak gaduik, Pak Dasril Sumbang. Adeh. Tukang saluang galak lah ciek dari manyua juo. Tukang saluang galak stek Da. Da, Da, Da. Ah, galak, galak, eh. Nak babunyi saluang ko galak, biduak tiri cek Da, Wirdaningsih. Anak kalo cek Da. Weh, anak kalo, anak kalo ko bukannyo bapo, Wak? Anak kalo. Anak kalo panggigik. Panggigik, aja lai. Bunyak Marando alah tadi, baburu babi alah tadi, Sunyo hadir, kain cabiak ateh bawah cek Da. Ep. Kain cabiak ateh bawah cek tukang dari Lunto. Ado den anta kain cabiak ateh bawah. Ambon hadir, baburu babi cek Da alah tadi, dari Pasar Malam. Dari Alam Panjang bakandak lagu Lupak Bakaja alah tadi. Batam hadir, Sukabumi hadir. Jakarta Pusat hadir sadonyo yo. Ondeh. Banyak lai ko mah dunsanak. Jadi, kito lanjuik ka dendang. Ado dendang awak kini yo. Lintau Basiang untuak dunsanak sadonyo. Asro, ado nan disampaian? Lai Da John, untuak Ajo Wayoik disewai bajunyo bilo? Oh, ado Ajo Wayoik. Dia nonton, eh? Kok anggotanyo kan urang nyampai. Oke. Urang Lintau pai basiang, padi di siang nan lah tinggi. Usah diaro buruang tabang, buruang basayok tabang tinggi, buruang basayok tabang tinggi. Iyo rancak tumbuahnyo padi, tapi sumangaik rang basiang. Risiko ramuak di dalam hati, tak mambekal tangan urang, tak mambekal tangan urang. Kai bagurau saluang yo dendang, nan bagurau samolah basamo. Nyampang lapeh ka tangan urang, dak ka salamaik dipakainyo, dak ka salamaik dipakainyo. Nan sarasa gunuang pamikir, gunuang Singgalang tulang manurun, alah rasa buruang pamikir, balam nan lia dak namuah turun. Balam nan lia dak namuah turun. Lintau Basiang nan baminta, bia kami mandendangkannyo. Oi dek awak tanamuah jinak, dek kawan tangan dicotonyo. Oi dek awak tanamuah jinak, dek kawan tangan dicotonyo. Baganti-ganti wak badendang, wak nan badendang samalam kini. Batangih buruang lah sadang tabang, rantiang dak namuah lah diinggoi, rantiang dak namuah lah diinggoi. Baganti-ganti tu banyanyi, nan bagurau-gurau lah kito. Mangko tak namuah diinggoi, rantiang ka tabang lah basangketo, buruang ka tabang basangketo. Oke. Sorak Gaduik. Ah, gi langsuang, gi Sorak Gaduik. Langsuang aja, langsuang dah. Langsuang dah, Sorak Gaduik. Ui, lah je. Nak takana dah tu lagi. Best, best. Tuka saluang. Tuka saluang. Oke, berikutnya lagu, lagu lamo. Sorak Gaduik. Jadi basorak urang Gaduik takajuik mungkin. Ini lewat kan? Ha, ha, ha. Basorak urang gadih. Ko lah lagu sorak gaduih, baransua-ansua samalam ko, kota Dorong Ganjua lah suruik. Ai, baliak juo ka nan lamo, amai. Oh, babaliak juo ka nan lamo. Apa kawannya itu kan? Ah, bawa kawan tu. Yo. Samo mancari kato sungguah, kito bagurau badunsanak, walaupun suku balain-lain, pacik arek ganggam lah taguah, nampak bana aminyo perak. Ai, usah bakucak lahia batin, woi. Usah bakucak lahia batin, woi. Ah, tu. Sorak gaduik. Ah, jadi sorak gaduik. Panjang. Oh, karano sorak gaduik santa ko deh. Ah, tu ah. Kamandan Coki, Coki, bawasa Madir. Sanak lagu Ginyang cek sanak. Agiah uni uda lagu ramo-ramo, cek lagu ramo-ramo ko baa da? Eh, ramo-ramo tu tabang malam. Iyo. Sampai pagi. Ramo-ramo tu masuak ka minum asam patang. Bak buru babi lagunyo da alah tadi Pakanbaru hadir, Bukik Kuliriak, Jelatang Kama hadir, Rangkoto hadir, Suntiang Patah Batikam cek da alah tadi da, dari Patapan Riau samalam. Cianjur monitor mak Bujang Marando alah tadi yo da. Talambek pulang Cenco. Cahaya-cahaya Ilahi samalam malam, Cahaya Ilahi, Dumai hadir. Ma lagunyo Gadih Palala tadi sanak. Ado lagi. Halo, lai. Ah, sasudah iko. Sudah ko deh, Gadih Palala deh. Piaman Tangguang cek da, Gasiang Tangkurak. Oh, namo je. Ko urang Jambak di Duri mintak lagu Pak Kutang Barendo. Lubuak Buayo hadir samalam malam, Antayu Antatido cek da alah tadi da. Singgalang Oyak Kapua cek da, salam dari rantau, Wilma Okan. Jan lamo bana bacarito, badendang lah lai. Iyo, saba da, nak dibaco ko paniang awak da. Uda, uni nan salendang ijau tu suaroe bantuak Misra Molai mak da, ceh. Nih. Iyo, di bawah samo harus samo Molai, mak. Alah, dunsanak Gasiang Tangkurak, cucu Nobi mintak lagu mak. Jadi, dari Thailand hadir da, gagah samalam malam Thailand. Urang baburu babi, saya tulak lai da, alah tadi da. Bidadari Pandai Patah, Pulau Punjang, Dharmasraya hadir. Ah, ado Asro? Dari Dajan, dibacaan dari Kambek Asro, ado dari Pak Azwirman. Ko lah Dajan baca tadi? Ado lai. Ado neh. Lagu Jan Bajalan Sorang, cek sanak yang lagu Misra Molai tu sanak, cek. Intan mungkin nak, Mak. Chandra, Riak Maninjau, cek sanak. Firmansyah, di ma lokasinyo sanak? Kito kini di Limau Manih, Padang. Pauah Padang. Tambuah ciek alang babega, ciek mak, lambuik sanak, rang Kuranji mah nyo ko. Rang Kuranji yo di Kuranji da awak di Pauah. Dah kadang tanyo dah ka iyo, iyo. Rang Maik ka turun. Kemudian Sintang Kalimantan hadir. Lagu Cancang Kambiang lagunyo, Denny Pakanbaru. Ida Adriani, Tangerang hadir. Yanto Fernando. Eh, ko lah, ka mambaco punyo Dajan, eh. Ah, iyolah. Dunsanak sadonyo, kito sampai jam 12, khusus malam ko, rabab cek mak, saba dih. Angin malam dari Lembah Baranti, alah tadi, Riko Sumanijau, salam dari Pamulang, sabana mantap, palapeh taragak, rang rantau parantauan sabanyak nan hadir. Iyo, makasih banyak dunsanak. Sarupo biaso, acara ko satiok hari Rabu samo Sabtu dari jam 8 sampai jam 11 malam di halaman Facebook Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, dunsanak. Dan dunsanak bisa subscribe pulo YouTube kito dengan namo yang samo, Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Tolong di-subscribe sanak, sabanyak tu kito. Mudah-mudahan lai dunsanak ma-subscribe, ma-like. Mudah-mudahan channel tu berhasil, nan ka samo mamperjuangkan urang-urang tradisi. Sebab channel YouTube tu awak dedikasikan untuak dunsanak-dunsanak, seniman-seniman tradisi kito. Lah, dunsanak, tetap di siko, malam ko khusus sampai jam 12. Demi dunsanak. Demi dunsanak. Dajon, apo? Dajon, Uda ado nonton. Urang Batak Raso Minang, Uda Sabar Situmorang, BSD hadir, lai duduak tanang di rumah mandanga ko sanak, nikmati Uda. Sekali-sekali baju tu. Lah, apo lah dendang awak kini? Singgalang Oyak Kapua, sesudah itu Jamala lah Supi, eh. Lah, Singgalang Oyak Kapua untuak dunsanak sade. Duo lagu lanjut. Duo lagu lanjut, yo. Langsuang se Intan bajalan sorang. Ah, Intan bajalan sorang. Ah, tigo lagu. Lah, sudah. Tigo langsung. Singgalang. Tapi cek pantun sia, cek pantun sorang. Lain, lain, lain. Ah, tahu tu lah, ya, ya. Kami makan sana. Alhamdulillah. Biduak ketek ombak nan anyuiknyo ka ulu, ulu, dek ibo mangko ka tapi, kasudahan sampai juo. bajalan surang. Lah dek sari, oi, pandai urang, padan den juo, kawan aku. Iko lagunyo Intan Bajalan Surang tadi, kan? Intan Bajalan Surang. Eh, tahu ngku tu? Ah, tu. Karano nyo bajalan surang, laki jauah di rantau. Ah, bantu. Ah, ko jalan jo urang lain, ko berang lah mak, kan? Ah, iyo, ancak jalan surang lai. Ah, lain carito beko kalau lah, apo? Ayolah, ah? Di sia dah? Mau jalan surang dah. Alah, dunsanak sadonyo, dari Lubuak Basuang hadir, selamat malam, Iri Hendri Pili, Cipadu hadir, Angin Malam dah. Alah, tadi Batam hadir, Pak Bambang Angga. Mentawai hadir. Selamat malam, Edi Mulyadi, Eni Caniago, Jakarta hadir, sanak. Agiah taruih. Kami dari Nagari Tuo Pariangan, ko kanakan Mak Sati, selamat malam. Tiku hadir. Mantap pambawa acaranyo, surang sanamo, nan surang lai sasuku jo ambo. Ah, apo suku Dada? Sikumbang. Joni urang Sikumbang. Oh, iyo. Oh, sorry. Awak Tanjuang suku Da. Cipilir, ah? Tanjuang pulo suku awak? Eh, ndak, apak denai. Bako ulih lambeh adaik jam malala. Tiku hadir. Bujang Lapuak ciek, Agiah Lambok. Banten hadir. Mantap, minta lagu Arek Lungga. Alah tadi dah. Apo namo grup ko dah? Grup Malam Bagurau sajo namo dah, karano urang ko dari macam-macam grup. Ado nan dari Langkok Grup. Iyo, malah ya, grup Cipago Talang. Cipago Talang. Uda Zul, Uda Zul? Melayu. Malah, indak. Sarawak, Sarawak Corona. Corona. Kalau kami Corona. Indak namo grup, eh. Jadi ko bagabuang-gabuang semua. Langkok Grup. Suku tadi, mah. Iyo. Racun Dunia, Cek Mak, Cek, ah. Deh, Racun Dunia. Alah, ado surang sampaian. Deh, deh, John. Adiak. Alah mulai enjo-menjo nampaknyo. Tadi Uda yang, Uda Batak Rasu Minang nyo enjo, kawannyo urang Minang nyo bana. Saya makan dulu, ah. Derita. Agak ceknyo, "Terima kasih Bang Sabar infonyo. Iyo sabana rancak acara ko, lapeh taragak saketek." Deh. Ko Da Arlan, di sapo Da Arlan? Ba tu? Oh iyo, pakirim. Cahaya Ilahi, suaro Tek Lis ko khas bana di talingo awak, rasoe sajuak mandanga. Ko pisau ni rekam ni baok lalok yo ni. Makin malam makin sero. Kemudian, yo, asa mulai taraja muncuang dajon Tek, agak lapeh-lapeh ndak katantuan saya. Ah, kemudian disapo juo dunsanak ambo dari Toba, pelaku suling tradisi, Mak. Bisa duet tu, Mak. Mak Bang Hardoni Sitohang. Setengah jam terakhir naik senior ya. Lanjut, Tajan. Iyolah, dunsanak, awak masih, kini lah jam 11 lewat saparampek, ado 45 minik lai. Malam ko spesial mah dunsanak, karano iko partamo kali kito acara sampai jam 12. Pas bulan puaso, dek mulai jam 9, wajar dek sampai jam 12. Kalau ari alang ko yo dari jam 8 sampai jam. Lagunyo Alek Rang Mudo, Rita Gusnifa, Firdaus. Dunsanak sadonyo nan jaleh acara ko dek saluang dendang dunsanak. Jadi dendangnyo, tu dendang-dendang saluang nak sanak, eh. Kalau kami sampai jam 11 sanak, gantuang lo sanak, ko tamimpi lo beko. Ah, iyolah. Pak basuo baliak ari Rabu, tanang salah dunsanak. Dunsanak, jan lupo dunsanak, subscribe YouTube, channel YouTube awak, Malam Bagurau Iyo Lawan Corona. Jadi malam ko dunsanak bisa nonton live, dan kalau ndak sempat pulo manonton, silahkan beko di YouTube kito. Bisuak lah awak kaluan. Dan yang jaleh untuak dunsanak sadonyo, tetap sajo di siko. Mudah-mudahan sado donasi yang lah kami tarimo, saketek banyak, alhamdulillah, mudah-mudahan bisa mambantu seniman tradisi kito. Dan untuak Mak Sawir, almarhum Mak Sawir Sutan Mudo, mudah-mudahan ditempatkan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mokasih nan lah kirim donasi untuak almarhum. Lah, dunsanak, kito dendang, apo lai? Urang kampuang Mak Hasan ko yo pasaluang nampaknyo. Ko lah Iwatar Karawang lo yang tibo, ah. Ah, sip. Iwatar Karawang hadir mintak lagu Mak Hasan, Amak Oi Amak, kecek yo. Amak, oi amak, itu tu. Oh, khusus urang kampuang, tukang saluang yo. Adik. Nagari fotokopi. Racun Dunia tadi, deh. Racun Dunia datang tadi. Urang kampuang Bako Etek, Bako Anak Etek mah. Usul Cek Mak Azwir Imam Mulia supayo gurau ko eksis taruih, jan lupo mamparsiapkan sumber finansial untuak panunjang bagi penyanyi dan tukang saluang serta kru-krunya. Mungkin dari donatur tetap dan donatur lepas dari penonton Dumaya. Kalau nunggu dari YouTube, mungkin kelamaan. Terima kasih. Azwir Imam Mulia, makasih banyak udah. Ya, memang salamo ko kami selalu berharap dari donasi, tapi kalau indak ado, indak ado masalah doh. Ko bukti niat kami mahibur dan bukti tanggung jawab seniman tradisi untuk selalu eksis di dunia kesenian tradisi. Tapi kalau ado nan donasi, alhamdulillah. Apo? Titip salam untuak, kamarilah, ngecek lah. Untuak Badan Musyawarah Anak Nagari Pauah Limo. Badan Musyawarah Anak Nagari Pauah Limo dari Dasrul, samo ni Facebook, eh? Facebooknyo apo? Dubalang Sati. Dubalang Sati. Lah, untuak dunsanak. Lah. Oh, ikonyo. Badan Musyawarah Anak Nagari Pauah Limo, mantap. Jadi, dunsanak, nan jaleh, awak kito taruih mambuka donasi, ado ndak ado, nan acara ko tetap lanjut, dunsanak. Seniman tradisi kito lai berlapang hati manarimo kondisi nangko, dunsanak. Lah. Kan jauah-jauah dari Solok lo. Ayo. Lah. Kini ah, dendang. Amak oi amak. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai, kawin jo urang tuo, indak ka sasuai. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai, kawin jo urang tuo, indak ka sasuai. Barakanlah denai mancari nan katuju, kok dapek nan di hati, amak kan tahu juo. Kok kayo, kok bansaik, asa pilihan denai. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai kawin jo urang tuo, indak ka sasuai. Racun Dunia. Amak, oi amak, geser, geser ka Racun Dunia, dunsanak. Salamaik mandanga. Sudah jadi presenter, eh. Lah banyak pantun, pakaro pantun, indaklah tarancak pantun jo kaba. Lah banyak racun, lah pakaro racun, indak ka sakik racun dunia. Ikolah lagu Racun Dunia. Mintaklah lagu, oi, nan takana, bagurau kito samalam nangko. Ulah tamakan racun dunia, ka badan pulo, oi, manguruinyo. Racun Dunia namo lagunyo. Oi, nan daganti kito badendang, oi, badendang parintang rusuah, oi, pado mati baputiah tulang, sia babati dek racun, ikolah lagu Racun Dunia. Nan bagurau babaleh pantun, baitu gurau yo nan biaso. Ulah lah tamakan racun, sansaro badan manangguangkannyo. Indak sasakik racun dunia. Putiah barehnyo muaro labuah, badarai pulo lah tu nasinyo. Alah dicubo lai baiman taguah, ka badan pulo lai mularainyo. Ikolah lagu Racun Dunia. Nan ko jadi mamiliah kain, elok dibali gaduo. Enjak lah lagu ka nan lain, ko panjang bana dah lagu iko. Racun Dunia lagu nan iko. Ah, tu nyo ha, Racun Dunia. Jan lupo diak Riak Maninjau, ceh. Adih. Jambi hadir, Batubara hadir, mandanga, mantap, Bogor hadir, lagu rancak, Cek Mak. Siap. Malaysia hadir, ON Mary ko dari Malaysia, Jambi hadir. Dari ma diak tagih sadiak? Ah, dunsanak, tadi kan ado naiak surang, nan dunsanak, baju tadi, lembaga Badan Musyawarah Anak Nagari Pauah Limo. Dah, mancogok siko saketek dah, tangah dah, nampak dah. Ambo ingian dunsanak nan baliau ko ndak bujang marando doh dunsanak. Jan si Asro ko mancari palawa cakak sadak. Ah, nan mangamuak ko etek nan baju ijau tu sanak. Ah, tu binie tu mah. Pi nyo ka batambuah bantuaknyo mah. Ba, ka paham ka batambuah? Paham. Guru Mak Sanawi siko sanak. Ndak, disabuik udah paham, nak sudah tu kudiannyo bagarah, cek. Nampak, eh. Ujung-ujung lah kan bangkai. Kayaknyo di apo, di Kambuik Adiak. Oh yo, Ahmad Nizam. Nizam Sikumbang, urang Sikumbang Manyarok. Oh, nyo ngecek talambek, ceknyo, Mak talambek, talambek, talambek je, pitih Mak talambek lo tapi. Amak tiok sabanta nonton. Ah, sakali-sakali pitih Mak Nizam ko di ma yo? Di rantau mah. Layangkan juo lah, Mak, kito masih buka donasi untuak Mak Sawir. Sutan Mudo, Maestro Saluang kito yang baru berpulang patang ko. Tadi, ah? Maestro Dendang, oh iyo, Maestro Dendang, bukan Maestro Saluang. Tadi Pak, sia? Dasril, ya? Dasril Sikumbang, mamak di badan ambo, manyampaian beliau banostalgia ajo baru, dek awak malam ko masih buka donasi. Salamo jo Mak Sawir. Saminggu ko pokoknyo. Seminggu ko. Mak Nizam ko di Jogja. Pitih gudeg tu kirim lah, Mak. Mantap. Uda Rinaldi Refli, Pak Ambo nan ado di Jakarta, selamat malam. Ya, Romanda Irawan. Cucok banget duduak bamanuang muko rumah, kopi sagaleh, patiak rokok sabatang sambia mandanga dendang. Ah, bahibo ati beko tu barak. Di ma posisi Dayaro agak rancak baso dah, John? Fitra Tanjuang, rantau den pajauah, jan pajauah bana, lupo pulang kampuang beko. Jombang, Jawa Timur hadir, Mitral Daniar, Bujang Lapuak, Cek Da, Medan hadir, Batu Basa hadir, sasuku kito tu mah, mantap. Sanak, jan lupo lagu Ginyang tadi, sanak. Kami lai nonton rami-rami kini ko, sanak. Pandeka Kuciang, Pandeka Kuciang di Pakanbaru, di Riau mah. Lagu Ginyang, Cek Di. Lah. Nyo barami-rami, Cek. Ayo. Alasan mungkin. Ndak, memang iyo tu mah. Nyo rami malam minggu kini mah. New normal, dunsanak. Ah, tetap jago kondisi yo, dunsanak yo. Jan tabaok kondisi. Jadi. Ko ado salam untuak Da Dasrul. Dari siapo? Ulil Amri Adat. Oh, Dubalang Sakti, cek. Ah, salam baliak tu ah, lah basorak yo. Salam baliak. Anu nawa ni? Bungo cak ayam naiak, bungo cak ayam. Sia bungo, ah, bungo cak ayam naiak. Ado info, cek. Ado. Pas edisi wak buka donasi Mak Sawir, ternyata kawan-kawan di Jogja merespon dalam bentuk tulisan yang maungkik baliak Mak Sawir dan dendang ko. Dan itu dapek diliek, wak bantu juo ya, di situs Jejak Tarbiah Islamiyah. Itu dia mangecek situs, situs dak apal dek dia. Iyo, karena di Malaysia. Liek sajo di, apo, di halaman Facebook ko ado mah dunsanak postingannyo sinan. Ah, sabalun masuak ka Ginyang, buliah ambo batanyo, Cek Ni? Baa kok namo Uda tu Uda Bungo Cak Ayam? Suko duduak di tangah wakatu badendang. Suko duduak di tangah. Atau bunganya cak ayam? Bungo Cak Ayam? Biaso kan bungo-bungo mekar biasonyo di tangah. Ayo. Oh, jadi bungo cak ayam Uda den. Jadi dunsanak sabana baliau ko, mereka-mereka ko reuni mah dunsanak. Dulu sadonyo bakumpua di Palito Nyalo dulu ko dah. Iyo. Jadi, kini lah bakambang surang-surang, lah tagak lo grup surang-surang. Luar biasa untuak Palito Nyalo. Makasih banyak. Ah, tunggu lu dah. Buliah tahu cek dah, Palito Nyalo sajak tahun bara badirinyo? Tahun 89 lah badiri Palito Nyalo ko, baliau ko, urang Palito Nyalo ko fokus kasenian tradisi, randai, silek, sado di sinan yo. Lokasinyo di? Di Pauah. Lah, dunsanak. Lah, oyak lai. Koto Panjang. Koto Panjang. Koto Panjang. Ginyang, ginyang, ginyang sabana ginyang, soso sabana soso, apo bagalak abuak, abuak rajo di ateh, wadi ma indak lah ka mabuak, lah ditingga dek induak bareh. Rajo kaniang, kaniang kali mangarik, ko dapek malam ini bunca tangah malam mintak diuruik. Apo karajo mato, mato caliak mancaliak lah ko dapek bala anak boco marocak ona dalam biliak. Nyang, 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 lah ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana. Nyang, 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 lah ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana, nyang, nyang, lah ginyang bana. Ginyang, ginyang, ginyang sabana ginyang, soso sabana soso, apo bagalak mato, mato caliak mancaliak lah ko dapek bala anak boco marocak ona dalam biliak. Apo lah guno iduang, iduang tunggang ka bawah, baruntuang baranak binguang, ari ujan jamulanyo kaka. Apo karajo sumuik, sumuik panyaliang kopi, laki cimpin lah bini lisuik, tibo di anak sagadang lidah. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, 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 ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, nyang, soso bana, nyang, nyang, lampai bana. Hei. Apo karajo daguak, daguak awan tagantuang, lah ko dapek bae bini gabuak, abih bareh lah tigo karuang. Hei. Duo kali karajo abuak, abuak awan tagantuang, ko di ma bini lah pagabuak, lah parapek lah pagabuang. Ha. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana, nyang. bana. Nyang, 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 kinyang bana, nyang, nyang, kinyang bana, nyang, nyang, agiah bana. Hei. Kinyang, kinyang, kinyang sabana kinyang, soso sabana soso, apolah katiak, katiak kapik mangapik, apo bana jek mangeak, tampek baduduak basapik-sapik. Apo karajo sikua, sikua mata mamata, di mano jalan lah balikua, di sinan bendi tajun lurah. Duo kali karajo sikua, sikua mata mamata, lah kok dapek bala bini binsua, indak pandai maimbau budak. Nyang, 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 kinyang bana, nyang, nyang, kinyang bana, nyang, nyang, soso bana. Nyang, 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 kinyang bana, nyang, nyang, kinyang bana, nyang, nyang, agiah bana. Ah, apo lagu Ginyang tadi? Ginyang tu. Ginyang tu. Ali pasai sanak jo Ginyang tadi sanak. Babayo. Kalau Da Sunguik ko, kalau lah badendang ado yo tu. Bini se tak ado. Tu sayang yo. Ah, mantap ko main lelang stres. Ah, iyo, itu salah satu tujuan kito. Batam hadir, selamat malam, Pakanbaru hadir, selamat malam. Ratok Kincia Tuo cek Da, cek Yen Cino. Alun sabana singinyo cek Da. Oke. Mantap ibu-ibu, semangat ibu-ibu, semoga dilindungi Allah selalu. Amin, amin. Beko lo. Ibu-ibu sama. Apak-apak, bah. Apak-apak beko lah. Uni Salempang Ijau ko sia namo e Da John? Salam cek yo, Afri Boy. Namo uni tu Uni Yel Malai. Ah, batingga di Alam Panjang. Ah, tu buruak caliak Uda Da. Buruak caliak Uda ko. Dek bini nan disapo. Cilegon hadir, selamat malam. Urang lalok tolong jagoan. Urang lalok tolong jagoan, masuak e Da. Oh, kasian tangkurak. Jakarta Pusat hadir, selamat malam. Bujang Marando, cek Da, alah tadi Da. Qatar hadir, selamat malam Qatar, Tiara Bella. Solok hadir, Sawahlunto hadir, Mandailing Cikampek hadir. Surau Tuo cek Da, saba kandak Kincia Tuo. Kincia Tuo sudah ko di? Ah, di, saba di. Salam cek dari Sawahlunto, mau baco. Ah, di, mari ado nan maninjau tadi Da, cek. Ah, sudah ko di sanak. Mat malam, bagus lagunya. Ya, nan gadih tolong bajalan Da. Batam hadir, salam dari Bangka Belitung Da. Op, yap. Siap, lanjut. Alah, lanjut. Ah, apo dek nak kini ko? Duo langsuang. Samo? Ah, tadi? Indak, dak Parida doh. Riak Danau deh. Oh, senior beko. Eh, wakatu saketek lai, ah. Lah. Sia nan senior ko? Ade. Pak Saparman sudah ko naiak. Jasanawi. Kini Kincia Tuo dulu sanak. Banda lah kariang samak lah tumbuah, badan nan indak ado paguno. Umua longga, masak lah rapuah, cuiko nasib di Kincia Tuo. Umua longga, masak lah rapuah, cuiko nasib di Kincia Tuo. Maratok kincir, kabake lasuang, jan jo. Riak Danau. Riak Danau. Ah, kincia tuo lah, dunsanak. Yo, sabana tobek rasonyo ati. Nan kusuik, nan ko, tapi lai kandak balaku pintak bauliah. Ah, deh. Dasap ko jan lupo alek rang mudo dah, kami sadang rami manonton. Alek rang mudo. Ah, tu lagu orgen tu, badak. Ah, awak lagu dendang sajo dah. Samiati C, Jambi, Riak Maninjau, Cek Diak, saba deh. Sudah ko, lamaknyo katan sampai di Rangkuang dah lamak e doh. Tanah Abang hadir, Inggris hadir. Mindut. Salam dari Muaro Bungo hadir dah. Ratok Kincia Tuo lah tadi yo, Padang Panjang hadir dah, Karambia Condong cek dah. Bukittinggi hadir, Pasuruan Jatim manyimak. Lagunyo Rantau Den Pajauah, itu lagu orgen dunsanak, kito lagu awak, lagu dendang, saluang dendang yo dunsanak yo. Dendang klasik. Baco tek dah, jan dicaliakan ajo. Ha, lai ka dibaco, mapi baa lah. Dari Qatar lagi live, bingung dan dengan nyanyinyo. Op, bato, ndak hafal doh. Eh, ndak tahu doh, Lubuak Linggau hadir dah, Siamang Tagagau cek dah. Pasaman Barat hadir, Herman Oyak, Mak, Palapeh Taragak, Fendi di Prabumulih, selamat malam. Suku Sikuma hadir, mantap, layang-layang indak dapek angin cek dah. Tampiak lah nyeh. Aduh, Astro. Ko Dajon ah, tadi ruponyo Dajon bacek inbox barusan banyak yang heboh-heboh. Bang, wak ndak tabaco tu, Bang. Iyo, mohon maaf, dek komen banyak. Iyo. Ah, tu mohon maaf. Tu kemudian dari Uni Cahaya Ilahi, palayaran baburu ka Galo Gandang, cek tek, kecek beliau. Ah, itu sajo, Jon. Di siko agak langang lai lah. Dunsanak sadonyo, kami mohon maaf, memang sakali ko banyak sakali, sahinggo taimpik susah dibaco, taimpik komentar ko. Mudah-mudahan hari Rabu bisuak bisa kami siasati, dan dak ado nan kecewa. Lah, kini Riak Danau. Untuak dunsanak sadonyo nan di rumah. Da Ben! Da Ben! Ah, bakandak urang siko ah, kamari lah. Ah, nah. Aku ada je nak. Dari apo, dari Kabuik Mak Hasan manyabuik tukang saluang Daizul, namo e tu dah, iyo, yang babaju coklat. Pak Sarial Tando, Pak Saparman, dendang angin lagu, lalu cek, salam dari rantau, cek. Kecek Pak Sarial Tando. Ah, Pak Nangiak lah dulu, ah, ko senior bana beliau ko, ah, lah kini lah jadi tuo pulo nyo di apo, di Palito Nyalo. Da Ben, naiak lah Da Ben. Baliau ko kasi seni tradisi di Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat sanak. Lah basuo urang ko sadonyo reuni dari, reuni-reuni di Palito Nyalo maso saisuak ko sadonyo. Alah, langsuang lah, sambia badendang, foto. Ah, tunggu, tunggu, tunggu. Ko nyo lo mah dari banyak nyo ka jalan siko mah. Ko nyo mah. Ko deh. Kesempatan jo urang-urang ko sanak, pak-pak ambo, uda-uda ambo, ni ambo ko, baliau, reunian Palito Nyalo maso saisuak kini, ah, ko urang-urang Santiang sadonyo mah. Pejuang-pejuang tradisi Sumatera Barat, seni tradisi Sumatera Barat, nan acok basaluang, badendang, ah, barandai, barabab bagai siko ko mah urangnyo sanak. Lah. Ko nan tingga lai. Ko nan tingga lai. Ko nan tingga, sabuik ciek. Ah. Dari Bayang. Oh, dari Bayang. Lah, sanak. Lah, oyak lai Riak Danau tadi deh. Ah, iya. Saba lu, tadi sesi foto. Raso-raso baralek se, Wak, eh. Iya, iya, iya. Ambiak alek surang. Ambiak alek surang sajo. Oh, gitu. Riak Danau dah. Bah, kawan-kawan dulu. Dari, mulai dari Riak Danau, sekitar Danau Maninjau, ya. Lubuak Sawo. Lubuak Sawo, Riak Tanjung Sani, mambalik, Riak Pandan. Indak, udah deh. Udah, udah, udah. Urang mintak badendang. Salon le duo mah, ado asalnyo mah. Katonyo dendang mah, cubo ni. Nah, itu, ya. Lah lamo awak ndak badendang ni, udah ko. Ah, tu nyo. Iyo lah lamo nak. Lah 2 tahun. Ayo dulu. Lah duo samo. Ah, ko lagu Riak. Apo tadi? Riak Danau. Ah, kito caliak Danau Maninjau sekitarnyo, baa ko lai ndak karamba urang, ndak kanai racun ko. Biaso dek tu kan? Sanjo lah kanduang di rantau. Lamo lambek lah basuo juo, lamo lambek lah basuo juo. Andilah ka tangah, oi. Iyo, iyo, iko lagu Lariak Danau, kami batigo mandendangkannyo. Barampek kami mandendangkannyo, onde ka umoi. Jikok taragak sanak di rantau, musim pabilo lah ka basuo, musim pabilo ka basuo, onde rang rantau oi. Oi, oh, salah sanak duduak bamanuang, bagurau-gurau samalam ko. Oi, dangalah gurau dah samalam ko. Oi, lah batuka lah tukang saluang, dek lain pulo dah garitiaknyo. Balain-lain garitiaknyo. Iyo, bagurau-gurau namonyo kito, bialah denai, nak badenai. Banyak versi, eh. Bialah denai, nak badenai. Onde lah ka umoi. Bara ka lamo kito bak nangko, oi, iduik mananti lah bilang urang. Iduik mananti lah bilang urang. Onde lah tuan oi. Bagai lubuak lah saolah di maninjau, tampanan dari muko-muko, tampanan dari muko-muko. Onde lah ka oi. Nan lah dek panjang Lariak Danau, Tanjuang Sani sasudah iko, ka Tanjuang Sani sudah iko, onde lah ka oi. Ah, baitu Tanjuang Sani lai. Hai, Tanjuang Sani namonyo dendang, baganti-ganti to balagu, baganti-ganti to balagu. Bia mananti dari lah urang, asa lai dapek kito batamu, asa lai dapek kito batamu, onde ka oi. Iko Lariak lah Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ampehnyo sampai ka muko-muko. Sungguah baa nangko di taun kini, bataguah sajo iman di dado, bataguah sajo iman di dado, onde lah ka oi. Ah, gitu, doi. Lai di maninjau padi lah masak, Nan risau den bao galak. Nan bak paneh manganduang ujan. Manganduang ujan lah ka oi. Lagi ya? Urang rantau oi. Mintaklah lagu nan takana, baganti-ganti to badendang, baganti-ganti to badendang. Carai batahun dah indak baa, bedo kok mati salah surang. Bedo kok mati dah salah surang, onde lah dah jono. Salamaik tingga Tanjuang Sani, Mak. Kito bajalan ka Riak Pandan. Kito bajalan ka Riak Pandan. Basyukur kito pado Ilahi Tam, untuanglah sehat sadonyo badan. Untuanglah sehat sadonyo badan. Onde larang rantau ai. Riak Pandan, buka ciek. Riak Pandan. Oi, mamacah-macah lari ampehnyo sampai ka muaro laut Tuan ai. Oi, ka muaro nde ya. Lah bapasan lagu nan taragak kami setia nan di siko, oi, panonton ai. Oi, nan di siko nde udai. Iko lah lagu Riak Pandan karangan urang dahulunyo amak, oi, oi, dahulunyo onde tuan dende ambo, oi. Malang bacinto melah badan pamenan urang disayanginyo Tuhan, oi. Disayanginyo onde amak, oi, nde kanduang, oi. Lapeh nan dari Riak Pandan andak manjalang ari Bayuah onde tuan ai. Nagari Bayuah onde tuan ai. Buka TV danga dendang onde ambo ai. Alah tuan ai, bukalah dendang, usah ati lah diparusuah banyak, oi. Oh, diparusuah tanto di den, tuan ai. Ah, lah tibo di Bayuah, Jon, alah mah. Labiah manyato, ka sakaliliang awak. Laresnyo. Lah, ndak ado bisa, Mak, gas lah, lah apo-apo gas, Mak. Lah sampai di ma, Mak, tadi? Lah sampai di ma, Mak, tadi? Lah tibo di Bayuah. Lah tibo, Mak, di Bayuah. Kancang tadi. Ah, dunsanak sadonyo, alah tibo lo Mak San jo uda-uda ambo tadi di Bayuah. Ya. Cek Batam hadir, Medan hadir, Singgalang baparak tabu, Cek Da. Tu pai bagaluik, Cek Da. Rajo Padang Kadok sajolah. Cancang kambiang, cek dari Bayang. Ayolah, dunsanak, ini luar biasa malam ko penonton awak. Mohon maaf, dunsanak sadonyo, malam ko terbatas bana awak. Yo, dendang panutuik, Cek Masan. Dendang panutuik, wakatu awak lah abih. Ah, dunsanak sadonyo, mohon maaf apabilo ma di ambo tadi Asro, ndak mancogok yo doh. Bara minik lai? Ah, 10 minik lai yo. Ah, 10 minik ado duo dendang. Duo dendang untuak manutuik beko yo, dunsanak. Dunsanak sadonyo, mohon maaf. Mohon maaf sadonyo dunsanak, kok ndak tabacoan, ndak sadonyo. Sulmi Aryani, Semarang hadir, John, mantap, Yani. Yang jaleh dunsanak, kami mohon maaf dari tim Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, karano mungkin malam ko ndak tabacoan sadonyo dan ndak taputa dendang nan bakandak. Sado dunsanak, mokasih nan lah badonasi. Jan lupo dunsanak subscribe, like YouTube dari Malam Bagurau Ayo Lawan Corona ko dunsanak. Pabilo dunsanak nan mungkin nan nio maulang dendang ko baliak malam ko, dunsanak bisa maliek di YouTube kito bisuak yo dunsanak yo. Bisuak siang, bisuak siang lah kalua di YouTube, jadi dunsanak bisa liek di YouTube. Namo channel YouTube-nyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, samo jo halaman nangko dunsanak. Basuo kito baliak di hari Rabu dunsanak, mokasih banyak, kito masih buka donasi sampai hari Sabtu bisuak untuak Pak Sawir Sutan Mudo almarhum, seorang maestro dendang saluang di Sumatera Barat ko dunsanak, nan lah berpulang ka rahmatullah pado hari Selasa patang. Nah, Asro, ado nan disampaian? Itu sajo, Da John. Yo, bak kecek Da John tadi, kok ado nan kurang bisa ditukuak kan. Yo, kito niat mahibur, eh. Dan malam ko dari dulu pernah lo 500, tapi ndak sarami ko langsuang ka durunyo dah kan. Kami mohon maaf, kami akan berupaya taruih. Jan lupo dicaliak juo di YouTube. Ayo, jan lupo follow halaman di Ayo Bagurau Lawan Corona, ya, Da John. Ya. Di YouTube pun itu, kito akan juo menghadirkan konten-konten, insyaallah. Dan tujuan kito untuk menghibur yang di rantau ataupun yang di kampuang juo membantu pelaku tradisi kito. Alah, dunsanak, waikan dendang ko, duo dendang sekaligus, sabagai panutuik wak malam nan ko. Ado dapek salam, cek kah, untuk Dazol dari Nur Azizah. Bayo, eh. Mangamuak bini ko mah. Namonyo jalo. Jalo-jalo dah band badendang. Ah, gitu dah. Senior awak yang badendang. Yo, jalo-jalo. Senior. Senior lain. Oi, jalo-jalo, lagu nan iko, lagu nan iko, lah salasai gurau malam ko, gurau malam ko, antah kok ado salahnyo kato, salahnyo kato, mamintak maaf kami sadonyo, kami sadonyo. Oi, nan kok jadi pandan badarai, pandan badarai, musim pabilo ka babungo, ka babungo, oi, nan kini kasiah bacarai, kasiah bacarai. Oi, Rabu malam kito batamu, oi, kito batamu. Sabanta lai kito bapisah, kito bapisah, tutuik gurau samalam ko, samalam ko, oi, gulua lapiah 15, 15, kami ka pulang, oi, sadionyo, oi, sadionyo. Ayolah, dunsanak, panutuik lagu dendang malam ko lah salasai. Ado yang terakhir tadi tu? Jalu-jalu. Tarimo. Jalu-jalu ado lo istilah dulu, Samsimar pulang pagi. Samsimar pulang pagi. Ah, makasih banyak dan suatu kebanggaan bagi kito sadonyo bakumpua tukang dendang, tukang saluang luar biasa malam ko. Dulu baliau ko tagabuang di grup Palito Nyalo. Makasih banyak Da Ben, Uda Denai, Mamak dari si Asro, Uda Saparman, suhu gadang di Palito Nyalo, lah sesepuh kini baliau. Tarimo kasih banyak lah manyadioan tampek di rumah baliau. Ado Uda John Sunguik, Uda Bujang Marando Denai, makasih banyak. Oh, Uda John Char. Ayolah, bungo cayam. Ado Tek Lis, makasih banyak Tek Lis. Ah, Uni Yel Malai, ko banyak nan batanyo, mudah-mudahan batiok malam minggu bagabuang di siko. Baliau dari Alan Panjang. Mudah-mudahan sehat taruih bisa bagabuang di kito. Ah, Dazul, nan gagah sinan tu, nan baju batiak, nan tiok bagurau bujang taruih. Pulang bagurau lah babini sae. Ah, ko Mak Sanah. Ah, aponyo? Itu ya, itunyo. Adih. Jan ngamuak, Tek Lis. Ah, bayia sajo palang pintu ko, di rumah. Makasih banyak, Mak San. Uda ambo dari Bayang, makasih banyak, Uda. Lah, dan ambo, Joni Andra, Yuang Tagiah, ado adiak ambo. Ah, samo jo ambo nasi, Mak. Mohon maaf. Bah, dah, Marando dah. Tagiah, samo jo ambo nasi. Marando dah. Samo Marando. Mati lah den. Asro. Gagah ambo di inyo stek. Dah sunguik dah, saya nak ambiak gagah dah. Makasih tim IT kito, ado Aping di sinan. Makasih banyak, makasih banyak untuk Dasrul. Apo tadi? Namo? Badan Musyawarah Anak Nagari Pauah Limo, ndak namo apo, eh? Dubalang Sati. Ah, tu. Endorse akun ko. Kok Uda nan gagah ko sia namo, eh? Endra, mantan pacar Yel Malai. Ah, tu ado Ujang Garembe, jan namo, eh? Ujang Garembe, ado Uda sia, cek lai sinan. Uda Asri, makasih banyak lah hadir siko. Apo dia? Niel lai bawa bawang. Apo, bawa bawang? Bawang mah kini. Lah. Jadi, lah dunsanak sadonyo, makasih banyak. Basuo awak baliak di hari Rabu dunsanak, dari jam 8 sampai jam 11 dunsanak. Dan awak masih mambuka donasi untuak almarhum Mak Sawir Sutan Mudo, dan insya Allah awak sarahkan donasi ko pado hari Minggu dunsanak. Dan ambo minta maaf apabila ado salah ucap, salah kata dunsanak, mohon maaf sabana-bananyo, karano mungkin ndak tabaco sadonyo, ndak taputa dendang sadonyo dunsanak yo. Ado mohon maaf lah dak, pertamo talambek tibo dan dak maksimal dek latiah bajalan tadi. Jan lupo dunsanak, subscribe, like YouTube kito, Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, dan dunsanak bisa manonton hasil ko bisuak di YouTube tasabuik. Dan bantu share di dunsanak, mudah-mudahan akun channel awak tu bisa sukses. Lah, akhir kato kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.